Nii, ma saan aru, et aeg on seamaal, eks ole? Et kes iganes tahab seda vaadata? Ma ei tea, kui kõvas ajal olema peab, et see kõigini jõuaks. Aga ma siis hakkan vaikselt pihta. Ja et liiga palju ootusi sellele ei tuleks, siis tegelikult ma ennast esitlen pigemini kui Raul Sulbi soojendajat, ütleme niimoodi. Et siis on lubatud võibolla väiksed kõrvale kalded, väiksed vead või natuke kohmetust, mis on mulle nagu omane. Nii, ja ma räägin siis sõjapidamisprinsiipidest ja natuke ka ulmest. Kui me räägime lihtsalt sõjaulmest, siis see teema on nii suur, et ma väsisin ära juba seda ka tutvudes, et ma ei suutnud seda hoomata, seda on niivõrd palju. Ja seal on üks teine oht, millest ma natuke räägin ka, et see muutub igasuguste lugude, filmide, raamatute ja näidetite retsenseerimiseks ja see ei ole ka see. Võibolla see ei ole see. Ja mul tuli, noh, tegin oma tööd lihtsamaks, nagu ikka kõik teevad. Ja ma jõudsin, ma loodan, et see kõik on näha siin. On see loetav? On. Kehvasti? Ei, kõik on näha, äkki virin. Selge, ühesõnaga virin jätta. Jutud rivis, nagu öeldakse. Öeldakse teistmoodi, aga seda me praegu ütleme, oleme sõbrad oma vahel, eks ole? Ja millest me siis räägime? Et ma ei hakka arvustama. Võibolla natukene pisut, on paar teost, mis mulle käisid ikka niimoodi maksa peale, et ma ütlen ausalt, et sõjanduslikust vaatevinklist on täiesti mõtetus, aga see selleks. Ja ma tahan anda siis ülevaate sõjandusprinsiipidest. Ulmete tunnete minust paremini, see on päris kindel. Teete ka paremini kui mina. Aga ma annan sõjandusprinsiipidest ja see valik seal ei ole nii-öelda mingi ametlik NATO või ametlik Eesti, vaid ma võtsin ühe valiku. Ja nad üldjoontes kattuvad. Sõjapidamisprinsiipid on selline asi, mis kui me võtame kas Vene Föderatsiooni relvajõud või me võtame mingid muud relvajõud, üldjoontes need valdkonnad kõik kattuvad ise asi, kui palju keegi mingisse asjasse investeerib. Eks ole? Noh, võtame näiteks elavjõud, inimese väärtus, me võime öelda, kui palju investeerib sinna Läänemaailm ja kui palju investeerib sinna näiteks Vene Föderatsioon. Seal on nagu selged käärid, eks ole? Nii, ja natuke ma seal ulmekirjanduse pükstes koban, et mida tehakse väga sageli ja mis on minu meelest on viga, mis ei pruugi seda olla võibolla nende meelest, kes ulmed paremini tunnevad kui mina, aga mis mulle näiteks ei meeldi. Anna natuke nõuandeid. Siin on toodud välja nimed Tolkien, Martin, Bradbury, Scalzi, Howard, Herbert, Heinlein. Heinlein on toodud välja väga tugevalt, see pärast, et Heinlein minu arust kirjutab siiamaani kõige paremat asja, mida ma üldse lugenud olen. Ja siis tulevad Berg, Kaard, Belials, oli siin kuskil olemas, nii, ma ise, kahe suure tähega, Kunnas, Jeskov, Krihtun, see vist on valesti kirjutatud, ma mälu järgi kähku tegin, Pähkel, kes teab Pähklit, nii, eks ole, see ei ole tema päris nimi, ja mõned teised veel, ja kui mul on nagu, kui teil on nagu näiteid pakkuda, siis hüüdke koha pealt ja läheme sellega edasi. Nii, nüüd tuleb see ametlik osa, mis sõjaväes tavaline on. Märkmete tegemine praegu vabatahtlik. Mõnikord ei ole see sõjaväes vabatahtlik. Pärast võetakse, antakse käskus valvel, kirjutate valvel seisanguses märkmeid, ma pärast kontrolli, mida kirjutasite. Eks ole? Nii, siis küsimuste esitamine. Tulistage koha pealt, kui tegi küsimus, antke kuidagi märku, kas siis vehite kätega või mingi helisignatuur. Raketti pole vaja lasta. Aga siis kohe sellega tegeleme. Ajakulu. Ma loodan, et see on õigetes raamides, võibolla läheb kauem, võibolla läheb vähem. Põhimõtteliselt võib solvuda ainult see, kes järgmisena esitleb, eks ole. Ja ma loodan, et teil on küsimusi rohkem kui vastuseid ja mis on eesmärk? Et kujundada nagu sellesse, kujundada suhtumist sõjandusse ulmes natuke ettevaatlikumaks. Et kõik need, ja kohe. Kui ma nüüd sellesse, kas hübriid või kübersõda? Kas kübersõda ei ole hübriidsõja osa? Eks ole? Ei, ma ei kajasta seda niimoodi, sest tegelikkuses need kõik asjad on alati kajastatud olnud. Ma saan aru, et see hübriidsõda, ma nüüd tegelen natuke seda asjaga. Hübriidsõda tuli meile esimesena praegu teemasse millal, siis kui 2014 algas Ukraina konflikt on nii. Ma arvan, et see termin mõeldi välja siis selleks, et varjata enda
konflikti maha magamist. Kõigis nendes valdkondades Vene Föderatsioon ja enne seda Nõukogude Liit on kogu aeg tegutsenud. Kogu aeg. Ja kõik nad tegutsevad kogu aeg. Lihtsalt spetsialistid ei tahtnud endale tunnistada minu hinnangul, et nad magasid selle konflikti maha. Nad ei hinnanud olukorda adekvaatselt. Nad ei uskunud, et Venema võib siukse sammu teha. Nad olid sinisilmsed nagu ullikesed ja mõtlesid veel, et vaat, nüüd on mingi uus värk, uus doktriin, Gerassimovi doktriin, et nüüd kus vaat, see meid tabas nüüd ootamatult. Pole tõsi. Kõigis nendes valdkondades kogu aeg on tegutsetud. Kogu aeg. Lihtsalt keegi ei uskunud. Lääs on sinisilmne. Peale selle no, on lihtne olla sinisilmne, kui sa oled, noh, kui lääs on, võtame näiteks Saksamaa, on narkomaan ja Venemaa on narkodiiler, kui me räägime gaasist ja muust energiast, eks ole. On raske mitte uskuda, diiler on hea inimene. Kuidas? Jaa, loomulikult. Ja ta on nõela otsas, loomulikult. Aga loodetavasti see nüüd kohe varsti muutub. Ja mis ei ole eesmärk? Ärge võtke, noh, mina olen nüüd eelmises slaidil oli toodud, et ma olen armees alates aastast 1994. Ja see teeb varsti peaaegu 30 aastat, et päris kindlasti see, mis ma praegu räägin, on siuke pinna virvendus sellest, mida ma kõike olen pidanud õppima või nägema või proovima või tegema. Aga et kui me selle ära räägime, siis see kindlasti ei tee sõjandus spetsialistideks. Et see võiks olla kindel. Jah, ma mõtlesin. See on 2 tundi tegelikult krava. Ja ikka ei ole spetsialist õige. Nii. Ja nüüd tuleb siis kõige nürim slaid ja printsiibid ise. Ehk siis meil on, mulle meeldib asutada sõna inimmaterjali kvaliteet. Kõik humanistid lähevad kohe hulluks selle peale. Et niimoodi ei tohi inimestest rääkida. Siis järgmine on eesmärkide määratamine, jõupingutuste või juhtimise ühtsus, tagamine ehk logistika, pingutuste koondamine, natuke erinevad asjad, päris sageli nad üksteist natuke toetavad või katavad, paindlikkus, kes on, see ei ole ala käskus, grab your toes. Initsiatiiv, moraali säilitamine, üllatuslikus, julgeolek, lihtsus ja natukene muud teemad peale. Mis asja on tuli, mis on manöövrid, pioneeri tegevus, luure, julgestus, reserv, kuldne sild. Kes on kuulnud selleks asja nagu kuldne sild? Tõstku käsi või jalg või hakaku silda ehitama. Nii, ja mis asja on center of gravity, ehk siis, kus ma seda ütlen eesti keeles? Raskuspunkt. Õige, ja selle hargnevused. Tegelikult nii igasugust asju oleks veel. Aga läheme sinna. Jah, olgu ta must, jääme viisakaks. Must auk. Nii. Kui me räägime inimmaterjali kvaliteedist, siis raske on tuua, mul praegu kohe paugust ulmest näidata. Ma võtan asja, mida ajaloos teate, on mongolid ja hiinlased. Mis on nende inimmaterjali kvaliteedi vahe? Mongolitele ei pea õpetama seda, kuidas moodi lüüa odaga, lasta vibu, kuidas ratsutatakse, kuidas moodi visata lingu kuskile mingisugusele inimesele kaerale vedada pikali ja siduda kinni. Seda kõike talle ei pea õpetama. Hiinlased, kui sõdivad mongolite vastu, nad võtavad mingisuguse lolli talumatsi ja hakkavad talle tegema nullist absoluutselt kõike. Mäletate multifilmi Mulan, eks ole? Noh. Võetakse mingi kari tõlakaid ja hakatakse neist mingisugust materjali kokku tegema. Mongolid või nõgi nende vastas olid muidugi hunnid, aga nemad oskavad seda kõike. Mongolid võivad alustada millest? Üksuse väljaõpetamisest. Nii, see on teie üksus, te teete sellised asju, see on teie juhtimine ja muu selline. Kuidas ratsutada nalja teete või? Kolmandast eluaastast saadik, iga mongol istub juba hobuse seljas. Viiendast eluaastast tabavad vibuga märki. Et, ja kõik need odalöögid ja muud sellised asjad, see kõik on ammu selge. Et inimmaterjali kvaliteet hullult määratleb. Üksik võitleja tase on igasugustel sellistel natuke poolmetsikutel rahvastel väga-väga kõva. Kui me võtame näiteks koloniaalsõjad, meil tuleb kolonialist kuskil, siin oli teemaks ka, eks ole. Võtame näiteks Chingachgook ja need see aeg, nahksuka jutud. Siis indiaanlastel üksik võitleja tase, mis puudutab välioskus ja noh, mäe kõrguselt üle igasugustest valgetest. No praktiliselt kõigist. Selle hetkel, kui asi puudutab relvastatud võitlust, indiaanlased näiteks püssidega toime ei tule. No nad oskavad, teavad, et see käib sinna, trop käib peale, kuul sinna kuskile vahepeale. Ja see kõik, sellega tulevad toime. Aga laadina nad ei oska. See ei ole nende valdkond. Nad seda lihtsalt ei tea, sest see nõuab mõistust. Aga muud asjad nad nagu oskavad paremini. Ameerika kodusõjas, näiteks lõuna osariiklaste inimmaterjali kvaliteet on meeletult parem, kui on põhja osariiklast oma. Põhja osariiklased võtavad keda? Vaesed iirlased, kes tulevad nälja häda eest, tulevad kuskile sinna tehase töölisteks justkui, aga nii, enne kui sa kodanikuks saad,
mine sõdi kuskil Gettysburgis. Aga lõunaosariiklased, need on vanad karastanud mehed, nad oskavad ratsutada, nad tulistavad nagu kulda, kõik nad on püssiomanikud. Et nende materjal on parem, aga see on, seda on lihtsalt vähem. Nii, ja jälle, me rääkisime Rooma leegionär samamoodi. Need on väga vinged mehed. Neid võetakse kust kohast, kõige paremas klassis, mis üldse, mis on see nii-öelda nende keskklass, talupojad, nemad on kõige parem ühiskonna kiht üleüldse. Esiteks, nad on palju, nad on tugevad, nad on motiveeritud. Ja nüüd on küsimus, kellest üldse arme üles ehitada. Preisimaal näiteks mindi seda pidi, et võeti kokku keda, need, kes ei tooda midagi. Preisimaal käisid värbad, käisid mööda külavahesid, vaatse, kus keegi on, ilma tööta paras, kui rabasid kinni, vaja on siit nuiaga pähe, vedasid kohale, nii, nüüd sa oled sõdur. Ja preisiarmees oli ka see asi, et seal nagu ütleme niimoodi, et ära põgenemine, siis järgnev mees pidi ta kohe nagu läbi torkama, et ära põgeneda ei saaks. Seal tehti armeed millest? Igasugusest kõntsast. See pärast, et talupojad, korralikud inimesed peavad tootma väärtust riigile. Vene armee on teistmoodi, sealt võeti talupojad kõik. Mis tähendab seda, et nende põllumajandussektor saab tagasi lööki, seepärast sõdades selles perioodil hävitatakse palju inimesi. Ja alati on ka see küsimus, et keda meil üldse võtta on. Kui me võtame 13. sõdalase, mis seal võtta on? Seal, kui me võtame filmina, siis seal on väga vähe mehi, kes on 15 ja 50 aasta vahepeal, mis on nagu põhiline sõdimise aeg, eks ole. Pärast seda, enne seda või pärast seda, siis on rahvas kõik selline, et noh, nendega pole sõduritena midagi peale hakata. Lihtsalt jõua. Et alati on see küsimus, keda meil üldse võtta on? Ja mõnel puhul näiteks, mõnes kohas näiteks minnaksegi seda teed, et mis siis ikka, mehi ei ole, võtame siis naised, teeme neist sõdurid. Minu arust mingis Aafrika riigis seda tehti. Kuidas? Iisraelis või? No see on muidugi, nad täie auruga seda ei võta, sest mehed teenivad minu arust 3 aastat, naised teenivad 2 või see mehed 2 ja naised 1. See on see värk, et kui moslemi tapab naine, siis ta ei lähe ju oma moslemi taevasse. Ehk siis Iisrael võttis selle pärast naisi, et need kuradi palestiinlased hakkasid kartma, et jooks minema. Ma arvan, et see mõju on üle hinnatud. Vähemalt selline müüt on. Müüt võib olla, aga üldjoontes see tähendab seda, et meil on inimesi, meil on sõrmi päästiku küljes rohkem. Ja. See tähendab seda eelkõige. Iisrael on väike ja peab mõtlema terve araabia maailma. Jaa, nemad sõdivad totaalselt sõda. Jaa, nõus. Minu arust siin on olevik praegu lausa. Seda küll, aga tõenäoliselt seda sama skeemi võtad ise üles kakas, kui seda läbi on. Ma ei usu. Ma sellesse nii palju panustaks. Nii, eesmärkide määratlemine. Meil on mingi olukord, millega me ei ole rahul. Eks ole? Ja me peame vormistama mingisuguse tee kuhugi, millega me lepime. Noh, Ukrainas on praegu see asi. Neile ei meeldi see, et tungiti sisse ja me tahame jõuda sinna, et me samame riigid tagasi. Ja seal peab olema see kalkulatsioon, et kas see on üldse võimalik. Kui see ei ole võimalik, siis äkki me peame mingisuguse muu lähenemise üldse välja mõtlema. Sest et kui see ei ole tehniliselt, see ei ole nagu materiaalselt võimalik teha, siis äkki ei pea seda veresauna üldse alustamagi. See harneb alati nendeks all tingimusteks, mis me peame nagu täitma. Mida meil läheb vaja üldse selleks, et sõda pidada? Kas meil peab olema oma tööstus? Kas meil peab olema välismaine toetus? Ukraina näiteks väga tugevalt praegu toetub välismaale. Sest enda tööstuse nad sel ajal, kui nad ei olnud küll Venemaa osa, aga siiski olid nende nii-öelda sõltlased, või ütleme nende satelliitriik, nad selle sõjatööstuse lasid kuidagi moodi ära käest. Näiteks nad ise laskemoona ei tootnud. Jaa, tanke nad teevad, aga laskemoona sellele, eks ole. Et võibolla täitsa vabalt eraldi on relvafirma ja on laskemoona firma. Need on 2 eraldi distsipliini. Kuidas? Just. Ja see peab alati olema täidetud teatud vahe eesmärkidega, mis loovad nii-öelda järgmised sammud, selle põhieesmärgi saavutamiseks. Ja me jaotame selle nagu etappideks. No näiteks oletame, et ma tahan endale osta autot. Esimene etapp, see, et ma sinna jõuaksin, leia endale töö. Eks ole? See on vajalik asi. Et on nagu sammud, mida me peame täitma enne seda, kui... Autoostuluba näiteks teine asi. Selle pärast nõukogude ajal maksis kasutatud auto rohkem, see pärast selle jaoks soetamiseks luba ei olnud vaja, aga noh... Jaa. Või siis näiteks vaja minna autoühi kursustele. Me peame selleks ka kuskilt raha leidma. Nii.
jõupingutuste ja juhtimise ühtsus. Ehk siis, kui me võtame laias laastus, rikas riik, kuidas teeb oma sõjapidamist? Tema mõtleb välja väga efektiivse viisi, kuidas oli teistele pasunasse laduda ja hakkab oma armeed sellega üles ehitama, selle peale üles ehitama. Venelased näiteks niimoodi teevad. Nemad olid rikas riik selles mõttes. Sõjapidamises nad olid rikas riik, võtame Nõukogude Liidu aja. Ehk siis nad teavad, et soomustehnika on väga hea asi, tulejõud on võimas asi. Järelikult me toodame oma sõjaväe üles sellega, et meil on meeletu tulejõud, suurtükki vägi ruulib kogu asja, meil on tankid nii nagu peab ja me ehitame kogu armee selle peale üles. Vaene riik teeb mida? Tema vaatab, loeb oma rahakotti, vaatab, mis meil on ja kuidas me sõdime hakkame sellega. Ehk siis nemad lähtuvad sellest, mis meil on olemas, mitte nad ei loo endale ise võimekust. Ja kui me võtame nende eesmärgi kasutatav üksuste seotus, see tähendab seda, et kui me tahame minna vallutama mingisugust maad, mis on mere taga, selge on see, et me ei loo endale sellist armeed, nagu on totrakidel, eks ole. Kari hobusemehi, väga vinged venad kõik sadulast, aga vaata üle mere me ju kuidagi ei saa. Üle mere ei uju. Seepärast muidu oleks Kolumbus läinud Ameerikasse ratsa. No ja siis ma pole varu hobune kaasas, keda nagu ise nagu aerutateks selle hobuse selles, siis teist hobust sööd sabast. Eks ole? Nii, mis veel? Üksused peavad tegema omavahelist koostööd. Ehk siis suurtükiväki tulistab, see tähendab seda, et ta valmistab midagi ette. Suurtükiväki ise ei võta ühtegi eesmärki. Eesmärgi haaravad ära ainult need üksused, mis maa peal liiguvad, sõjad, nüüd lahinguväigus, ja see on, kohe ütlen, on jalavägi ja tankivägi. On kaks üksust, mis on võimelised võtma eesmärki, mis on võimelised seda purustama, puhastama ja vastasse peal hävitama. Ja seepärast peab olema näiteks omavaheline koostöö. Võtame näiteks jalavägi, tankid, suurtükivägi, õhuvägi. See peab olema väga hästi koordineeritud, et näiteks sel ajal õhuvägi ei ole õhus, kui suurtükid tulistavad, eks ole. See võib olla pisut ebamugav, õhuväe jaoks eriti. Et see kõik peab olema omavahel väga hästi ära klatitud. Nüüd, mis veel? Juhtimisprinsiibid peavad olema sarnased. Kui me võtame näiteks mingisuguse sõjategevuse, siis see, kuidas moodi me üldse armeed juhime, see peab igas üksuses või ütleme terves selles sõdivas kogus peab olema sarnane, et me teame, mida me mõtleme, mida me teeme, kuidas moodi me asjadega, kuidas me neile läheneme. Kui Vene Föderatsioonis on asi lihtne, loeb komandöri tahe, eks ole, see on minu otsus ja teie tehke või muidu, seiske sinna männi kõrvale, et teie politruk võtke püstol, tehke ära, eks, siis läänes on teistmoodi. Vähe sellest, kui me võtame erinevad riigid, siis NATO's on näiteks on Ameerika Ühendriigid, on Britid, Prantsus, mida kõike veel. Neil kõigil väga paljuski on omad lähenemised asjadele, rahvuslikud. Ja see natukene asja nii-öelda segab. Kui me võtame NATO tervikuna, siis mis pärast NATO suhtavad asjad palju aega? Väga lihtne. Kui Türgi ütleb millelegi jah, siis Kreeka ütleb raudselt ei. Noh, see on nagu Eurovisioon. Mis veel? Juhtimisliinide katkematus. See tähendab seda, et meil peab olema tagatud see, et komandöri tahe või ülemate tahe jõuab alati üksusteni. Et see ei katke kuskil ära. See tähendab, ta võib katkeda, aga see tahe peab olema edastatud alluvate üksusteni niimoodi, et isegi siis, kui see katkeb, siis nad teavad, et me peame edasi tegutsema vaat nii. Et meil on see tegutsemisvabadus ja meil on teada eesmärkmad, mida ma enne mainisin. Ja me läheme selles suunas edasi. Me teame, et siin kuskil vasakul on mingisugune muu rügement või pataljon, parem on samamoodi, me teame, et nemad umbes selles vahemikus tegutsevad, me läheme siit, seal on meie eesmärk, me läheme võtame selle ära. Isegi siis, kui me praegu sidet ei ole. Kah, mul asi. Me teame, et see on meie eesmärk, nii meil kästi. Ja see tagab ka seda katkematust. Mis veel? Terminoloogia dokumentatsioon. See on, tundub nagu siuke administratiivne jama, aga tegelikult see on väga oluline. Kui ma võtan ette lahingu käsu, mida ma saan, ma tean sisuliselt peast, mida ma vaatama hakkan. Mina näiteks luure julgeoleku jaoskonna ülemana võtan kohe tahti sellise asja nagu olukord, mis koosneb, noh, on üldolukord, on vastase tegevus ja vaat see vastase tegevus mind aga puvitama. Käsul on lisad. Lisa B on kohe, see on vastane. Mul on see põhikäsk ja kohe võtan lisa vastase. Ma tean, et see on minu jaoks. Tänapäeval näiteks käskudel on väga palju lisasid. Ja on üld
üldine käsk, põhikäsk, mis reguleerib kõik ära üldises plaanis ja siis tulevad erialad. Tagala, suurtükivägi, õhutõrje, mis veel, luure, pioneeriteenistus, iga ühel on oma lisa ja seal on detailinformatsioon, mis on tähtis spetsialistidele. Ja me kõik teame, et võt, selle lisa ma võtan, sellega ma tegutsen. Alguses see võis tekita segadust. Kunagi kaitseva algusaastatele võtame siis, kui see NATO värk meile sisse imbuma hakkas, siis inimesed hakkasid kirjutama igasuguseid asju kuskile igasugustesse lisadesse ja pärast selgus, et see info valgus laiali. Praegu seda enam ei ole. Kõik me teame, et me oma informatsiooni saame võt, nendest punktidest. Ja see kiirendab mida? Kogu selle otsuse saabumist. See pärast, et kui me peame kõik lisad, kõik käsud servast servani läbi lugema, siis me ei jõua mitte kunagi selleni, et me üldse mingi oma käsu välja anname. Et me peame teadma, mida me kuskilt otsime. Ehk siis see peab olema standardiseeritud. Terminoloogia näiteks, ma vist lahesajas oli siuke teema, oli ette nähtud kontrollida mingisugust ala. Ja ameeriklased lähenevad selle näiteks niimoodi, et kui me peame mingid ala kontrollima, me tähendame seda, et me läheme sinna, lööme kõik tägiga maakülge, paneme postid välja, see ala meie käes ja punkt, keegi siia ei saa. Mitte ükski kaltsupea siia ei tule, me laseme maha lihtsalt. Brittide jaoks tähendas seda, et me läheme, võtame lähima kõrgendiku, paneme vaatluse peale, kontrollime, kes seal on. Eks ole? Hoopis teine asi, et terminoloogia peab olema ühtne. Me peame samasugustest asjadest ühtemoodi aru saama. Et mõnede jaoks näiteks rünnak tähendab seda, et nii piigid alla ja kannused loobustele külgedesse edasi. Teiste jaoks tähendab rünnak seda, et lähme vaatame, kas me üldse tasub minna. Eks? Et see on selline oluline vahe. Logistika. Kuna ma praegu olen viimased nädalad loodetavasti toetuse väejuhatuses teenistuses, siis tabamine ja logistika, see on, ütleme, minu teema. Ehk siis püssid, pommid, padrunid, kõik see on teise täpsemalt viienda järguline. Kuivad sokid ja soe supp, see on palju olulisem. Sõdur võib nälgida surnuks enda püssi ümber, kui ta tahab. Aga kui ta süüa ei ole, midagi ei saa teha. On varustusklassid. Ma ilmselt ei tea varustusklassidest. Esimene klass, kõige olulisem on toit ja vesi. Relvad ja laskemoon on viies varustusklass alles. Teine on juba munder, telgid ja muu selline majutusvarustus, et sõdurid saaks olla, kas või talvel kuskil. Kolmas on, kolmas on määrdeained, kütus ja muud. Teine asi, mis ingliskeeles väga hästi kõlab, lubrikandid. Eks ole? Ehk määrdeained. Ehk siis, ja neljas on pioneerivahendid, tõkestusvahendid, ehitusvahend, materjal ja alles viies asi on relvad ja laskemoon. Kui seda muid asju enne ei ole, siis meil ei ole mõtet sõjavägi tehagi. Kui me ei ole kuidagi neid toita, kui me ei saa neid riidesse panna, kui me ei saa neid majutada, mis me nüüd teeme, nad surevad ära lihtsalt ju. Esimese külmaga. Nii, ja kui me hakkame sõda pidama nullist, siis kui kiiresti me selle armee kokku paneme, mida see tähendab? Võt sellepärast olete kuulnud, mobiliseerimine, reservõppe kogunemised, mis meil kogu aeg meedias läbi käib, eks ole. Kui kiiresti me jõuame armee nii-öelda pauhti tõsta üles selleks, et ta võib sõdima hakata. Need numbrid, mida meile öeldakse meedias, on väga optimistlikud. Aine, tegelikult on palju parem. Et Eesti on selles küsimuses palju teinud, väga hästi teinud. Nüüd küsimus, kui kaua jõutakse seda armeed ülapidada, see on väga tähtis. Kui me vaatame, kui Napoleon läks näiteks Moskvasse, õigemini, kui Prantsus Moskvas käis, siis ülapidamine lõppes kähku ära. Seda lihtsalt ei olnud. Loodeti kiiret võitu, maa on meie, seda ei juhtunud. Euroopas sõditi minu arust Raul vist on ajaloole, kui ma õigesti mäletan, siis ta võib parandada, aga Euroopas oli selle ajal leivaahjude süsteem, kus sõditi nii-öelda leivaahjudeni, kus saab leiva küpsetada armee jaoks. Venemal seda asja ei olnud. Ja kui Napoleon sai oma esimesed löögid kätte, siis ta sunniti taanduma, mida seda sama läbirüüstatud ala, kus ta juba tulnud oli, mis oli nii ehk naa, maaga tasa, et sealt ei ole nagu midagi võtta enam. Et armeed kaua ülale pea ja siis see varustusklass number 1 ehk siis süüa ja juua, seda tahab sõdur kogu aeg. Ta ei taha kogu aeg tulistada, aga võtta süüa tahab. Siin kas on relevantne ka see, et erinevat tüüpi üksused, näiteks õhuväevajadused on oluliselt keerulisemad ja mahukamad kui jalaväevajadused, ehk siis autoritele meeles pidada, et jalaväki on tegelikult kõige
lihtsam asi, mida varustada ja sealt läheb asi ainult halvemaks. Nii, mina, kui ma, mina kes ma olen nagu paadunud jalaväelane, esiteks ma vihkan kõike, mis lendab. Alustades kopteritest, lõpetades sääskedega, ma ei sali neid üldse. Ma, et ja kus algab õhulägi, seal lõpeb distsipliina minu arvamus. Aga, aga ütleme nii, et kahtlemata õhuvägi on väga kallis asi. Õhuvägi on väga kallis asi, selle ülepidamine on meeletult kallis, aga samas tänapäeva reegel on see, kes valitseb õhku, valitseb sõda. Tegelikult see ulmes on samamoodi. Kui me vaatame näiteks seda sõrmust isandat, no sisuliselt Sauron oleks pidanud võitma. No kurat küll. Alati tõmmatakse mingisugune järene selle kuskilt kaabust välja, et ot, näed, ikkagi saame kuidagi paremini. Võetakse mingi selektiivne massihävitusrelv mingite vaimude näol kuskilt mägede põhjast, eks ole. Lastakse nii-öelda mürgine kaas välja. Et sisuliselt Sauron oleks pidanud võitma. Tal oli eelis igas asendis peaaegu vett. Aga no, ja just nimelt õhuvägi, see ongi see, mis nagu tegelikult määrab. Tal oli õhuluure ja mida kõik oli selgelt parem. Mingisugused mustad rongad kuskilt lendasid ja... Ja naskulitest ärgime parem räägimegi, aga noh, õnneks nad ei oska pommitada. Eks ole? Aga tõepoolest, no, et see on väga-väga kallis ja noh, vaadata, mis on planeedi maa, kõige võimsam õhuvägi, Ameerika õhuvägi. Nii. Mis on planeedi maa suuruselt teine õhuvägi, Ameerika merevägi. Nõus, nii. Et ja, aga just nimelt, et no, kui keegi kirjutab raamatu, ja logistika miinide ründamisest, siis õhuvägi ehkki ta on ühelt poolt väga võimas, siis teiselt poolt ta on ka sitaks haavatav, sest see on jagur kogus hooldust ja varuosi, mis sinna sisse läheb. Ma olen põhimõtteliselt just kui nõus, ainult et õnneks ameeriklased on väga targad. Toon ühe ulmesse puutuva järvendi. Nii. Kosmosevägi on tõenäoliselt tase õhuväest ülespoole. Kas on? Kui me... ja kosmosevägedest, siis... Mina ütleksin, et äkki kosmoseväed ei ole mitte õhuväed, vaid nad on merevägi. Sest et kosmoses on laev. Kas kosmoses on lennuk või kosmoses on laev? Ei, kui me vaatame... Ja need on hävitajad ja see on samasugune asi nagu merevägi, mida siin loodi just sisuliselt. Aga kosmose vägi õhku ei tõuse, jah? Ta kukub sinna. Kosmose vägi saab orbitaalpommitamist igale poole teha. Mis siis tollest? Samamoodi merevägi võib iga rannikud pommitada. Jah, rannikud. No mis siis? See on selles, et sa pead selles vahendis elama. Kosmoses sa elad nagu mere peal. Mitte sa kutse korraks õhku ja maandu maha. Tõsi. Okei, nice. See on väga väärtuslik asi. Ma jätan selle meelde hiljem. Võib-olla ma kasutan ka ja võib-olla unustan viidata, kust ma selle teada sain. Sama nii ka tark paista. Nii, et kui me räägime sest õhuväest veel, kui me ameeriklased kaitsevad seda väga hästi, nende õhukaitse, kui me räägime ameeriklaste ekspeditsiooni vägedest, siis see on väga palju lennuki kandi on selle asja kese. Selle ümber on paar mingi tuuma alve laeva, hävitajad, ristlejad, muu selline asi. Tõenäoliselt on katkematult õhus ka mingid hävitajad. Et kogu see lennukikandja, mis kogu seda võimekust kannab, see on väga hästi kaitstud. Ta on sisuliselt ta nagu tohutu baas, mis liigub, maksab kohutavalt palju, aga nagu Machiavelli juba ütles, sõjapidamiseks on vaja kolm asja. Esiteks raha, teiseks raha ja kolmandaks ainult raha. Ja neil ameeriklastel seda on. Mõnikord öeldakse, et aga hiinlastel on rohkem ei ole. Ameerika majandus on maailma kõige võimsam, et kui keegi arvab, et hiinlaste majandus on võimsam, siis see ei ole nii. See ei ole nii. Ja nende sõjavägi ka ei ole kõige võimsam. Kui me räägime näiteks lahesõjast, siis sel ajal Saddam Husseini armee oli neljas maailmalt suuruselt. Esimene oli, ma ei mäleta, kes oli esimene, hiinlased vist oli esimesed, siis tuli Nõukogude Liit või tuli Põhja-Korea. Need kolmekesi olid, noh, ütlen nii-öelda sovjetimaad. Neil olid kõige suuremad armeed, siis tuli Saddam Hussein, see oli suuruselt neljas armee, sai lüüa nädalaga sisuliselt. Ja hopp, kõik nad jäid vaid ja mõtlema. Numbrid äkki ei tähendagi midagi. Elav jõu mass äkki ei tähendagi midagi. Et tehnoloogiliselt ameeriklased on meeletult üle, kõigist ülejäänud riikidest. Hiinlastel öeldakse küll, et küll nemad on ikka
peentehnoloogias või selles infotehnoloogias kõvad, aga ma ütleksin, et hiinlased on pigem nagu indiaanlased. Nad varastavad midagi ja loodavad seda enda huvides ära kasutada. Aga selle asja nii-öelda loogiline käik see, et see mõtte viisis, kui me võtame endast tulirelva, indiaanlased oskasid tulistada, kah mul asi, eks ole, aga seda ise luua, noh nullist, nad ei ole selle protsessi sees, nad ei hooma seda niimoodi, enda mõtteviis ei ole selle järgi. Ja vähe sellest, normaalne teaduslik mõtteviis ei toimu mitte seal, kus on totalitaarne ühiskond, vaid see toimub vabas ühiskonnas. See on nii õudne, mul on kahju lausab diktaatoritest, ei ole võimalik teha head teadust seal, kus kohas inimese taga seisab või teadlase taga seisab mingi piitsa ja püstoliga mees. No see tule seda niimoodi. Jaa, see võib ka olla. Ma arvan, mõnikord lääs võiks suhtuda inimesusse palju nagu ükskõiksemalt ja... Millega? Kõiges. Nalja teed või? Radikaalne erva. Jah. Poliitikat teeme lõkkes edasi, õige. Ärme räägime sõjast. See ei ole üldse hea mõte. Et ma ei arva, et see nii läheb. Ma ütlen ausalt, ma ei arva, et nii läheb. Nii. Nõnda. Läheme sõjapidamisprintsiipidega edasi. Ma lasin ennast kohe kaasa tõmmata sellesse. See on minu nagu nõrkus. Mulle meeldib rääkida. Nii. Ja jõupingutuste koondamine. Mis see tähendab? Võtame kohe näite. Kas või see sama Napoleon, kas või teine maailmasõda. Rindejoon peab sõjakäigus lühenema, mitte pikenema. Eks ole? Jõupingutused peavad jõudma kuskile kokku. Lahinguplaanis samamoodi rünnakunooled peavad liikuma kokku. Eks ole? Kui me võtame poksja, siis poksja ei pea lööma niimoodi. Et ta koondab ennast sinna poole. Et pingutused peavad koonduma. Ja lahingukäigus ülekaal peab pidevalt kasvama, mitte kahanema. Ehk siis, oletame näiteks, kui on kaitselahing koos teatud taandumistega, siis vastane tungib peale, meil on sügavusse hajutatud vastavad üksused, me taandume, kuni lõpuks kõik meie üksused on sellisel joonel, kus nad saavad oma relvadega efektiivselt mõjutada. Vastane tungib peale, kannab kaotusi ja lõpuks jõuab meie maksimaalse tulevõimekuse piirini ja seal ta murdub. Ma ei tea, kas see kõlas praegu arusaadavalt, aga... Ja selle kõige käigus me ei tohi unustada eesmärki. Ehk siis, kui me koondame oma jõupingutusi, on asjad, mis on võib-olla lahedalt saada, aga mida me tegelikult tahame saada, seda me ei tohi unustada. Ma toon muidugi ajaloolises kirjanduses näite, mitte sellest ulmest, mis on minu viga. Aga näiteks on selline asi, kus, kes on lugenud raamatut Julm sajand, väga sõjaka nimega mees kirjutas, Issai Kalašnikov, kirjutas seda raamatu, suurepärane raamat. Ma arvan, et paremat raamatut Chingis Khanist oli kirjutatud ki. See on kõige parem ilukirjanduslik raamat. Ja seal on selline asi, kus nad annavad tatarlastele vastu hambaid, põhjalikult, sisuliselt, lõplikult. Ja kõik on just nagu olemas. Ainult siis väepealikud otsustavad, et võit on ju käes, mis me ikka passime. Ja lendasid laagrid rüüstama. Unustas ära, et oluline oli see, et tatarlased tuleb hävitada, mitte lasta neid osaliselt põgeneda. Ja see oli väga jube asi, seepärast, et isegi sugulastele maksti kätte. Ja ühesõga see lõppes natuke halvasti, aga unustati eesmärk. Tähtis on lahing lõpuni pidada, mitte hakata selle boonusid noppima. No see võib olla nii konkreetne näide, aga võib mõnikord juhtuda. Nii, paindlikkus. Ehk siis me peame olema valmis selleks, et lahingu välja või sõjaolukorras midagi muutub. Mingisugune käik tuleb sisse. No, näiteks kui me praegu vaatame Ukrainasse, minu andmetel ukrainlased väga usinasti mineerivad piirilõikumis ja Valgevene poole. Igaks juhuks, mine sa tea. Eks ole? Muutuseks tuleb valmis olla. On ülioluline asi, millest ma pärast natuke räägin ka, reserv. Me ei saa teha niimoodi, et me paneme kõik oma jõu kohe nagu mängu, meil peab alati olema reserv, sest me ei tea täpselt, mis võib juhtuda. Tõsi küll, selleks, et reservi kasutada, see peab olema selle taga analüüs. See ei ole lihtsalt niimoodi, et meil on mingi kamp mehi või mingi kamp üksust, mingisugune üks polk tankidega ootab lihtsalt, teeb suitsu, sülitab maha ja me ei tea, mis juhtuma hakkab. Tegelikult neil on oma plaan, aga see üksus peab olema olemas. Asi, mis on keeruline, kui me reservi ära kasutame, otse kohe tuleb luua uus. Me peame kuskilt teema uue jõu, millega olla valmis paindlikkuseks. Ehk see olukord võib muutuda.
see on keeruline, sest mulle jääb mulje, et noh, et kui me kuskil reservi ära panime, sinna oli vaja, kus me selle uue võtame siis? Reserv minna koha peale näiteks, vahetada selle üksuse välja, me tõmbame selle natukene pihta saanud üksuse tagasi, ravime teda, peseme puhtaks ja ta on äkki uuesti võimeline sõdima. Ja see peab olema lahinguplaanis olemas. Ehk siis päris sageli kõik me, kes on teinud vahepeal kodus, et me mingit ehitustööd või mingisugust tööd kuskil töökojas, teab, et inimesel peab alati üks või kaks kätt puudu, on ju? No hästi, jääb kolm kätt puudu. Et ma ei tea, millega selle või vahepeal tegeleda, aga ühesõnaga jääb käsi, jääb puudu. Samamoodi iga üksus ülem tunneb, et kurab, mul on täpselt üks pataljon puudu. Muidu võiks täpselt selle reservi teha, aga mul on üks pataljon jälle puudu. Kas siia alla võiks ka plaan B, et tagavaraplaan? Ma ei saan aru. Tagavaraplaan, et kui eesmärk. Aga see on, tähendab, ütleme niimoodi, et meil on raske minna veenva näoga, ütleme, raske minna nagu uhke näoga, et sõdurite ette ütlema, et nii, me läheme sinna, plaan ei õnnestu, me varuplaan on selline. Ei. Vaata, seal oli enne üks slaid, eesmärk peab olema ka, ma ei tea, kas see kirjas oli, aga eesmärk peab olema saavutatav. Et kui see ei ole saavutatav, siis me ei saa seda teha. Sel hetkel, kui meil on nagu varuplaan, oletame, et me põrkame mingi kaitseotsa või mingi taolist, et see ei ole saavutatav, siis me kasutame reservi. Tõestame survet, näiteks. Hästi. Okei, on toimunud planeerimisviga, et me hindasime olukorda valesti, eks ole. Selge. Selle hetkel astub komandör ütleb nii, stop, unustage kõik, kuulda minu käsklust. Nüüd me teeme nii. Ja see on see koht, kus on ülemal väga raske vastutus. Tema peab nüüd selle asjaga toime tulema. Muidu võttis ainult kõige kõrgemat palka, aga nüüd peab vist nagu kõige kõrgemat mõtlema ka. Nii. Initsiatiiv. Hästi tähtis asi. Et maadluses antakse minu arust isegi miinuspunkte passiivsuse eest, vist boksis ka. Initsiatiiv on ülioluline asi. Me peame oma tahet vastasele peale suruma. Seda peab tegema. Muidu me sõda ei võida. Me lahingut ei võida. Kui me enda tahet peale ei suru, kogu moos. See surub meile tahet peale vastane. Mida selleks saab teha? Kasutada üllatust. Sellest me natuke räägime hiljem ka. Võib kasutada sitkust. Ehk siis me ei anna järgi. Kogu moos. Nagu Ukraina. Tuli küll vastane tuli oma tahet peale suruma, eks ole. Aga Ukraina oli sitke, ta ei annud järgi. Vene Föderatsioon eeldas, et ta vajub kokku päevadega. Aga vaata, ei vajunud. Ja nüüd tuleb sellega kuigi toime tulla. Ja initsiatiiv läks ära Ukraina kätte. Varsti me nägime, kuidas kõik need soomusvorsid hakkasid välja tõmbuma sellest Ukrainast. Nii, kiirust võib kasutada. Ehk siis me võibolla oleme isegi nagu natuke nõrgemad, aga me ründame ikkagi. Sauh, läheme kallale ja ta ei ole selleks valmis. Või me oleme kiiremad lihtsalt maastikul. No ma toon teile sõjafilmis näite. Vist oli selle siuke film, Brad Pitt mängis isegi. See peaks daamidele meeldima järgse film. Siis Fury oli vist see, tankistidest. Oli täitsa äge film. No, ajaloolise mitte päris täpne, aga siiski. See on koht, kus on tiiger. Saksa tiiger ja siin nad tiirutavad ümber selle. Tiiger ei suuda lihtsalt oma torni ja liikumisega kaasa minna, sest ta on raske tank. Sherman ei ole nii raske. Ja ühesõnaga ükskõik mis sunnib vastast reageerima, vastavad meie tahtel ning rikub tema plaane. Nüüd initsiatiivi haaramine, kui ma tooksin natuke keskaegselt mõõgavõitlust siia sisse, siis keskaegse mõõgavõitluse doktriin on sisuliselt kolm lööki. Esimene ongi see sama, initsiatiivi haaramine. Ma saadan oma mõõgalööki lihtsalt vastase pealu suunas, ta peab midagi tegema, kui ta tahab ellu jääda. Noh, ta ei jää ootama lihtsalt, et mõõg tuleb, et noh, äkki mis iganes. Äkki ma elan selle üle. Ei ela, reeglina. Ja järgelikult ta peab minema kaitsesse. Läheb kaitsesse, järgmine löök on juba see, mis valmistab ta ette nii-öelda olukorraks, kus me oleme üle, ja kolmas löök on see, mis peaks nii-öelda vastase lõpetama, mis peaks ta nii-öelda kehasse lööma juba. Et initsiatiivi haaramine on oluline võitluse kõigis aspektides. Et kõik need jutud, mida me võib-olla kuskilt loeme, et me võib-olla väsitame vaenlast ära ja alles hiljem siis, kui ta väsinud, siis ründame, päris elus see tegelikult nii ei ole. Päris elus, kui vastane on tugev ja kui ta on tugevam, siis ta väsitab meid. Nii lihtne ongi. Et kuidas? Et ajab kellegi teisele kalla alle. Keeruline. Kuidas? Ma küsiks kohe. Leiad teise vaenlase. See tegelikult tuletab mulle meelde seda, kus me oleme kõrbes, lõvi tuleb
ja ma pean lihtsalt jooksma kiiremini kui mu sõber. Eks ole? Et aga see ei ole äsitamine, see on lihtsalt sõbra ohverdamine. Aga siis algab mis asi? Algab piiramine. Lõvi võib oodata. Meil on üleval puu otsas kehva. Sõltub puust, ega ta ei ole nii lihtsalt ironine, nad on ikka üsna rasked. Ajaloos mingi opportunismi jaoks iseenesest on hea, et kus Bütsants ja Iraan tampisid 11 lihtsalt ära, noh, tapsid, noh, saanud kogu aeg tapsid, siis tuli araablased tulid, noh, kõik. Jaa, aga see araablased, ma arvan, see ei olnud nende plaan. Ma arvan, see lihtsalt juhtus niimoodi. Jah, noh, see lihtsalt juhtus niimoodi. Nii. Moraali säilitamine. Vot see on nüüd küll konkreetselt 13. sõdalasest, kus filmis vähemalt minnakse mingisuguse targa naisi juurde kuulama, et mis moodi me nendest jubedikest jagu saame, siis ta ütleb, et sõjad võidetakse või kaotatakse inimeste peas ja see on jumala õige. Kui meil moraali, ütleme, lahing moraali ei ole, siis võib ka nõrgem inimene või nõrgem vastane meid lihtsalt nagu klobida. Meil ei ole sel, noh, meil ei ole tahet võidelda lihtsalt. See tahe peab olema. Seda tehakse mitte kuidas? Ideoloogiline kasvatustöö. See on selline humanistlik lähenemine. Ütleme nüüd, ideoloogiline kasvatustöö on vajalik asi. Näiteks esimene maailmasõda väga selgelt tõi esile, et see on vajalik. Sest päris sageli, noh, kus nüüd sageli, aga see tuli ette, kus moodi sakslased ja britid ei hakkad üksteise pihta tulistama. Miks? Me ei taha. Me mängime parem jalgpalli koos, noh. Mõtetu värk, eks ole. Ja sellepärast teine maailmasõda ideoloogiliselt, seda näide juba ei juhtu. Ideoloogiline kasvatustöö käib, politrukid, muud sellised asjad kõik räägivad, kuidas moodi vaenlane on tegelikult saatanast. Teda tuleb hävitada. Sa pead ikka oma teist seisma. Ma ei saa aru sellest, mis mõttes. Ei. Vaat see on pigem nii, aga tegelikult nad ei sõdi mitte oma riigi eest, vaid maailma revolutsiooni eest, kui me võtame näiteks punased. See on midagi muud. Riike pole tulevikus. On kommunism. Et see ideoloogiline kasvatustöö seisneb selles, et vastane tuleb demoniseerida ja meid endid tuleb õilistada. Me ei oleme head, nemad on pahad ja see on jumala normaalne. See pärast, et see ju tegelikult ongi nii. Kui me võtame Vene Föderatsiooni, kui me vaatame üksik inimest, võib-olla ta ei olegi kõige hullem. Aga organisatsioonina taktikaline tuumalöök on jumala õige. Nii, mis veel? Distsipliini kehtestamine, autasude karistamine, hoolimata indiviidi staatusest. Sõdurid on tähelepanelik rahvas ja kui nad näevad, et kõik need, olgu nad kui tahes madalad, saavad autasusid oma tubli teo eest ja üks kõik, kui kõrge keegi ka ei ole, tõmmatakse rippuma näiteks konksude külge, siis see tõstab moraali. Me teame, et meie juht on õiglane, süsteem toimib, nagu ta peab ja see meeldib sõduritele. Kui seal on mingisugune topeltstandard või muu selline asi, siis inimesed saavad sellest aru, moraal koheselt langeb. Kui, ütleme, komandör annab käsu niimoodi valges kindlas käega, et rünnake sinna, siis no, me ründame nii kaugele, kui sa meid enam ei näe ja kogu moos. Nii. Kuidas tõkestus salgab, et kes sulle selge lasevad, et sa pead ründama olema? Teatud olukorras on väga vajalikud. Eriti siis totalitaarsete armeede puhul. No ei ole teispidi võimalik. Kas ta see tõstab moraali või valg? See on teine lähenemine. See on teine lähenemine, seepärast vastane... Me mõtleme üle praegu. See on lihtne kalkulatsioon. Vastane tapab võibolla. Tõkestus salk tapab kindlasti. Ei pea. Ei pea, sul on valik olemas. Aga siin tapetakse kindlasti, seal tapetakse võibolla. See on funksionaalne moraal. Ja. Nii. Ja isiklik eeskuju. Komandööri puhul see sageli on... vajalik asi. Päris tihti see ei seisne selles, et ma kargan püsti ja jooksin esimesena tääk ees rünnakule. See ei ole päris see alati. Keskajal see toimib, eks ole. Ma, noh, kõige parem raud rüü on kuningal, et seal ta raske läbi lüüa. Ma ei mäleta, mis kuningas see oli kuskil vist madalamaades sõdis. Küll ta taheti maha lüüa. Ta oli, ma ei tea, mitte vaenlast ümberi taotid, ta kirvest ja mõõkade mille kõige. Ta käed jalad vehklesid, sest ta ei suutud ise mitte midagi teha, aga raud rüü oli nii hea. Jagu ei saadud ja lõpuks jõudsid omad kohale ja päätsid ära. Nii. Isiklik eeskuju on selles, et komandör talub kõiki neid raskusi, mis tema sõduritelgi on. Ehk siis, kui on väli ööbimine, ta ööbib väljas. Kui on söömine, ta sööb sama sööki, nagu söövad sõdurid. Et tal on oma toidupaks. See ei ole niimoodi, et talle tehakse nagu näiteks ohvitseride köögist. Vanasti oli selline asi, isegi nõudarmees oli, et on ohvitseride söökla ja on sõdurite oma. Nende toitude vahe on kvalitatiivne, eks ole. Noh, see on põhimõtteline vahe.
ja see on näiteks üks asi, mis võib sõdureid selgelt nagu rasketes olukordades vihale ajada. Mingisugused tüübid, kes ise tegelikult eesliinil ei ole, sõja tõelist raskust tunneb jalaväereamees. Tema tunneb kõige raskemini, mis asi sõda üldse on. Kõik, kes on natuke kõrgemad, neil on juba natuke lihtsam, eks ole. Aga jalaväereamees, kui ta vaatab, et ma söön mingisugust kuredima kapsalehti ja seal süüakse praadi, eks ole, ja mehed kannavad heast riidest mundreid ja pikali viska, seepärast on alati saavad olla kuskil blindaasis, siis see alandab moraali. Ja läheb vajal tõkkesalka muidugi. Ja moraal veel, eesmärgi suunas, mida me soovime saavutada. Kas me tahame vaba maad või me ei taha? Kunagi ükskord mu ülem tegi hästi ägeda lükke, oli vabariigi aastapäev ja ta tõi esinema, see oli Kaitseväe Akadeemias, tõi esinema lastekoori. Mudilased laulsid, kõik oli ilus, kõik paljud nagu, kannatame ära, lähme teeme tööd edasi pärast, eks ole. Aga siis ta ütles, et vaat, ma tõin need lapsed siia just nimelt selle pärast, et me ei unustaks ära, mille pärast me kõgu seda asjad teeme. Meie endi pärast on tegelikult, me oleme väga suur osa meist on Nõukogude elanud, ja siis. Oli küll vastikaga elada ju tegelikult sai. Vana isa on siin, vana ema on võibolla siiani elus näiteks. Kah mul oli siis midagi nii väga hullu või? Minu lapsepõlve ei Nõukogude aega, ma ei ütleks, et ma õnnetu olin. Jumal normaalne oli. Ja me peame mõtlema selle peale, mida me tahame oma riigist või sellest sõja eesmärgist saavutada ja mida me tahame enda lastele saada. Et see on nagu, sellepärast kommunism ei olegi võimalik. Et kui me mõtleme enda lastele, siis kommunism kohe jääb nagu taha plaanile. Selleks, et kommunism õnnestuks, peab olema meil üks kõik, mis meil lastest saab. Nii. Ma ei tea, võib-olla valgus natuke laiali sellega. Aga eesmärk ja moraali säilitamine, mille pärast me sõdime, seda peab pidevalt sõdurile meelde tuletama. Kõik need jutud sellest, et sõdur on rumal kahuri liha, et mind see ei huvita, ma lähen esimese laevaga siit minema. No jah. Moraali seisukohast see on esiteks halb, teiseks see ka ebaõiglane. Seda riiki, mida me kaitseme, selle hüvesid tarbitakse kogu aeg. Eks ole? Ma tegin natuke siis ideoloogilist kasutust tööd, eks ole? Nii, üllatuslikkus, millest me enne rääkisime. Otseselt see on initsiatiivi haaramiseks vajalik. Selle hetkel, kui vastane peab hakkama reageerima, ootutud, mis nüüd juhtus? Selle hetkel on meie käes juba jäme ots. Ja on põhiline asi, aeg, koht, meetod ja nende kombinatsioon. Mulle meeldib tuua ajaloost näiteid, seepärast, et seal ma olen tugevam kui ulmes. Aeg näiteks. Mis on näiteks oluline asi aja seisukohast, näiteks vanasti sõdimisel? Kevadel ei minda sõdima, näiteks stepis. Hobused on kõhnad. Alles sulas lumi ära, rohtu pole. Kevadel ei minda sõdima ka näiteks Euroopas, seepärast maa on pehme. See ei lähe kuskile, hobused vajavad nagu, mutta. Ohtlik aeg on süda suvi ja süda talv, seepärast siis on teed on kõvad. Talv on veel ohtlikum, seepärast, et iga jõgi muutub teeks. See külmub ära ja me saame mööda seda rahulikult tulla. Mingi probleem üle regedega, kui hästi saab saaki ära viia. Sõdureid saab vedada regedega, eks ole, nad ei pea kõndima ise, nad lähevad puhanuna kohale. Mis veel? Pimedus. Mu üks lemmik tegelasi, Vlad III Rumeeniast, tema tegi on selline asi nagu turvikute lahing, ta ründas öösel. 15 000 mehega ründas tema umbes 100 000 mehega türklaste armeed ja lõi seal umbes sama palju maha ka vist, mist mingisugune 15 000. Hirmus asi. Tänapäeval või? See läheb väga teemaks. Näita oma öövadlusseadet praegu. Näita mulle oma öövadlusseadet praegu. Esiteks, öövadlusseade on teatud piirini. Teiseks, aga pole tubakat, õige. Et teine asi, kõigil seda ei ole. Okei, tegelikult mul on. Ma pean välja ka, mul on infrakumaa. Hästi, sul on nüüd küsimus, kuidas see klapib sinu sihikuga? Kas see on lihtsalt vaatlusvõimalus või see on ka sihik? Öösihik või ta on lihtsalt see, et ma näen, et kuskil lähedal keegi liigub? See juba kaotab ära selle üllatuse. Me ei tea seda, kas see kaotab ära. Kas sa oled võimeline tulistama, kas sa oled võimeline tegema? Kui kaugelt sa üldse avastad? Ega see öövaatlusseade ei avast... See ei ole niimoodi, et ma lähen ja vaatan siit kuni kosmose servani. Aga üllatus läheb kaduma. Me ei tea seda. Ei pruugi õigel hetkel samasse suunda vaadata, kus nad vaendavad. Ei, isegi siis, kui ta... Oletame, ta avastab 50 meetri kaugusel, ta avastab... Nii, vastane tuleb. Appi, vastane tuleb. Ja vastane kuuleb seda tõenäoliselt.
kuuleb, tõstab kiirust ja nüüd 30-40 meest on sul kohal, no ütleme 50 meetri kaugus, mis sa tulevad, 20 sekundiga. 30 sekundit, nad on kohal, kas see 30 sekundit päästis? Ma ei usu, et nii ühed telkidest välja jõuavad. Jaa, ütleme niimoodi, et nad jõuavad ühe sokki jalga tõmmata enne, kui nad tägiga maakülis lüüakse, eks ole? Selle asemel, et magamiskotis surma saada, siis see on surma magamiskotist väljas. Jah. Eks ole? Nii. Et tänapäeval öövaatlusseade on loomulikult oluline. Öövaatlusseadmeid kõigile ei jätku. Esiteks, neid kõigile ei jätku. Kui me võtame näiteks meie missiooni üksus, mis käis kuskil Afgaanis või Iraagis, seal on kõigil, aga neid on palju seal. 200... Ma ei julge niimoodi öelda praegu. Need... Palju? 50 oli väga lihtne seada. See on väga lihtne seada. Küsimus on, kas sa saad seda kui sihikut kasutada. Kas sa käib, kas sa teerub su kiivri külge, kas sa saad seda kõrval ära võtta või ei saa võtta? Kui kaua selle aku kestab? Just nimelt. Et see on nagu väga... Ja jah, sulle ei ole vaja, aga sõdimiseks on vaja. Ja see, kui sa näed 50 meetri kaugusel mingisugust punakat kogu... Tõsi, on. Pimedus tegelikult vanasti oli väga oluline asi. Teine asi võib olla mis? Näiteks kui on algsed mingid esmased öövaatlusseadmed, mis on nagu valgusvõimendid, mitte infrapunavaid valgusvõimendid. Vanasti oli see asja, et korrastasime raketi taevase, kõik on pimedad. Tänapäeval filtrid on paremad, eks ole, nad ei pimesta enam niimoodi ära. Aga vanasti see oht oli. Nüüd koht, kus kohas me ründame või kus kohas me kaitset otsustame pidada. Et see võib päris palju määrata. Me ründame vastast sellises nurgast, kus ta isegi ei oota. Et üks variant on lihtsalt liikuda varjatult, imbuda sisse vastase alale ja rünnatada seal, kus tõesti ta alles koguneb, koondab oma vägesid ja siis teha oma rünnak. Nüüd meetod. See on nüüd see asi, mida ma saan, mul küsiti ka, et kas ma Skaltsist ka räägin, see vanamehe sõda ja muu selline. Räägin, jah. See on, muidu on see niivõrd äge raamat, mulle õudselt meeldis. Aga see on üks koht, kus see peategelane teeb nagu just kui midagi nagu hullult ägedat ja selle tõttu võidetakse kas lahing või mingi operatsioon, et tema tulistab tulnukata või ütleme vaenlaste mingisse kilpi kaks korda järjest. Kõigepealt õnnes, kui see näeb lõhkelang järgi. Ja midagi siukest, jah. Et ma ütleks, et see on natuke liiga lihtne. Ma ei usu, et ta oli esimene, kes selle peale üldse tuli. No ma ei tahaks uskuda. See on natuke liiga lihtne. Et see on nüüd see koht, kus meetod loomulikult töötab, eks ole kõik on äge, lihtsalt võibolla see ei ole nii usutav, et tema just selle peale tuli, alles nüüd. Sõda on ju käinud mõnda aega. See oli esimene, kes seda jagas kõigiga, seda meetod. Seal võis olla see koht, kus kuredi mõnigi võitleja võibolla leidis selle, et lasen kaks kuul järjest, aga ei jaganud seda oma nende nii-öelda. Ma lugesin seda kuredi valdmees sõda, et jätab seda seid. Jaa, aga... Ma tõikisin seda. Seal oli... Ma lähen vist ära kohe. Seal olid neil need kilbid. Vastast oli esimest korda energiakilbid. Sellel põhines ainult. See natuke vabandas seda välja. Aha. Ma märkasin seda kohta ise ka täpselt samamoodi. Et natukene lapsemeelne oli see lähen. Lapsik oli, jah. Võibolla oli see koht muidugi, et kas KKV ja konsud olid omavahel üldse niimoodi selles mõttes sõdinud niimoodi. Jah. Seda võiks Skaltsikest küsida. Mängisid inimestega, seda. No jah, aga... Mängisid korduvalt, aga esimest korda olid neil need individuaalsed kaitsekiid. No nii. Julgeolek. Mina kui julgeoleku jaoskond ülem, peaksin sellest nüüd rääkima kaua, aga põhiliselt on viis valdkonda julgeolekus. Personali julgeolek, mis on tähtis asi, see on need ohud, mis... ähvardavad meie personali ja ka lähtuvad sellest. Ehk siis sisuliselt me teeme vastu luuret ka ise enda inimeste hulgas, et julgeoleku inimene peab olema tähelepanelik. Vaatama, mis tundub kahtlane, märkama seda, tegelema sellega piisavalt delikaatselt, et juhul kui inimene ei ole süüdi, et ta ei muutuks meie vaenlaseks. Et selles küsimuses tuleb olla väga delikaatne. Julgeoleku inimesed arvatakse, et nad on mingisugused kurjad ja pahad. Ei, vaadake mind, ma olen kogu aeg rõõsa ja rõõmus, eks ole. Et inimesed peavad tahma minuga rääkida. Nii, järgmine asi, teabe julgeolek.
Väga palju see tähendab praegu seda mida? Infotehnoloogiline kaitse. Väga palju. Raadiojaamad, krüpteerimine, muu selline. Mis veel? Teabe julgeolekus on lihtne asi. Kirjutatakse veel dokumenti ülemisse serva. Salajane, täiesti salajane, konfidentsiaalne, piiratud, midagi muud sellist. See on selle jaoks, et inimene, kui ta näeb seda, kui ta on aus inimene, ta ei hakka vaatama. Kui sa hakkad vaatama, siis sa kellele keegi näeb sind. Ja kohe tegi küsimus, miks sa seda vaatad? Sa ju näed, et sa ei tohi seda vaadata. Meditsiinis on päris tähtis, et sa peaks vaatama patsiendid. No. Ma näen, et on kellegi teisel on tamur seal. Mis ta on tüga olnud? Kas ta on tihtpärgene? Ei ole. Sellise asja eest on tehtud politseist ja kaitseväest inimesi lahti tehtud, nagu naksti. Ja see on ja ikka, eks ole. Ja noh, kui tehakse lahti, on veel hästi. Võibolla panakse ka kinni. Eks? Nii. Füüsiline julgeolek. See tähendab seda, et meie materjale osa on kaistud. Mille pärast on kaitseväe autod pargivad kaitseväe territooriumi? Mis pärast need tanke ja soomukid kõike hoitakse aia taga? Mis pärast laskemoona laud ja muu selline kõik on kuskil angaarides peidus? Tänapäeval kaitseväe laskemoona laud on sellised, et sisuliselt Iskanderiga on raske midagi teha. Kes teab, mis juhu asja on? Eks ole? Iskanderiga on raske midagi teha. Õige! Jaa, õige. Loomulikult peab. See ukrainlased lasevad. Tõsi, lasevad. See kõik tähendab, et neil on vaja mida? Ukrainlased lasevad mööda. Infot on vaja. Sul on vaja infot. Tabata neid kureti Ukrain või noh, tsiviilobjekt, aga lasevad kogemata nende laskemoona laadete. Ei ole nõus. Tegelikult nad siivad neid tsiviiltarget. Kes need? Ukrainlased või? Ukrainlased, ei, nad siivad. Jätame poliitika kõrvale nüüd. Nii. Füüsiline julgeolek, ehk siis see on see kaitseväe vara, mis peab nagu puutumata jääma. Füüsiline ei tähenda seda, et inimesed peaksid, see on personali julgeolek. Nüüd tegevusjulgeolek. Ehk see tähendab seda, et me peame oma garanteerima seda, et me saame oma protseduure läbi viia. Ehk siis kui me tahame käia kuskil, teha mingisuguse rännaku, kas me teeme need samad veod näiteks, me peame tagama mingisuguse julgestuse selle jaoks, et tegevus peab olema julgestatud. Ja julgeoleku luure, see tähendab seda, et me hindame julgeoleku olukorda. Selle jaoks on meil vastavad eri teenistused, kes ütlevad, et millised on võimalikud ohud. Ma räägin praegu, nüüd ma olen hakkanud oma tööst rääkima, eks ole? Nii, et millised on julgeoleku ohud, mida me peame selle puhul siis nagu selle tegevus julgeolekuks ette võtma. Aga mis täna on see päeva ohud siin, mis sul on? Minul või? Et ei ole. Et Veiko ütles, et õlu seal, see pühast õlu maksab ainult 1 euro. See on minu jaoks täna oht. Seda ma kasutasin. Nii. Lihtsus. See peaks olema printsiipides, mul praegu vist nimekirjas viimane. Lihtsus. See on üks kõige raskemad asju, mida järgi ajada. Sel hetkel, kui me hakkame sõjapidamist planeerima, kui me teame kõike seda, mis sõjapidamises nagu peab kaasnema, siis lihtne ei saa olla rumal. Lihtne on väga raske tagada. Seda on keeruline teha. Kui te kujutate ette, et teil on näiteks, me läheme ühe rügemendiga rünnakule, meil on mingi 3000 meest, selle hulgas on mingisugused mõned kümned tankid, soomukid, suurtükivägi, mida kõike veel, me läheme rünnakule ja me teeme ainult frontaalrünnakut, no lihtsalt otse, siis selles on juba niivõrd palju erinevat sagimist, noh, ütleme, sigimist, sagimist ja selle ümber sebimist, eks ole, et see on meeletu. Sõdur eksib ära. Üks kompani satub korrad mingil tõkkele, see liikumine juba pidurdub. See lihtsus on väga raske tagada. Ja hoiku jumal, kui mingisugune komandör mõtleb, et ta teeb mingisuguseid sellise põimuvaid liigutusi me üksustega kaardi peal. Reaalsuses on seal sihukene jubedus. Selle kohta nimetatakse, see on niisugune väljend olemas. Ma kardan, et ma jään nüüd nagu muidugi meediasse nüüd sellega, aga selle, NATO keeles öeldakse selle kohta clusterfuck. Eesti keeles on, mis oli? Õige. Mina ei öelnud seda, tema ütles. Nii. Aga see on õige. See juhtub. See on õudne, kuidas moodi tegelikult väga lihtsalt hakkab asi koonduma ja siis on kõik jama majas. Sõjapidamine on selline keskkond, et isegi keskpärane tulemus annab tunnistust geeniuse kohalolekust. Päriselt. Nii. Igasugune keerulisus sünnitab hõõrdumist. Näiteks sõdurid kadusid ära. Esiteks tegi kohe küsimus, kui ma julgeolekuna küsin, et kuid, kas ta kadusid meelega või mis juhtus, eks ole. Aga nad eksisid lihtsalt ära ja tuiasid mööda sood ringi. Kompass, ütleme, raua maak ja mudas palju, kompass valetab, seal mingisugune magneetiline anomaalia, nad läksid valesse kohta.
kurat küll, ma võin selle kohta lõbusama looga rääkida, et nad lihtsalt eksivad ära, sõdurid. Seepärast võibolla on pime, kõigil ei ole öövaatlusseadet. Võibolla kaart on vananenud, näiteks venelased praegu Ukrainas sõdivad vanade kaartidega, uusi teid ei ole pealgi, võibolla uusi asulaid ei ole peal. No. Kus juures see on vana traditsioon, kui Iraak läks Kuveiti, kõik tänava nimed kruviti seinapealt maha, hops, ja nüüd sa oled mööda sirgeid tänavaid ja kus kurat ma olen, kes seda ütleb? Kuidas? Kui sinna pool ja kui sinna pool. Selles mõttes on loogika vastane, et ei saa nagu korraga minna, nagu jõuda ühte kohta, kui sa lähed nagu kahes suunas. Ainult eeldusel, et maakera on ümmargune, eks ole? Minna üks kõikus suunas ikka juhus sinna. Jah, jah. Ma ei ole nõus. Ma olen täiesti veendunud, et venelaste suurtükki tuli on, ta on hea. Nad on suurtükki väe põhine armee. Ja nende suurtükki vägi on aegade jooksul olnud väga tugev. Nüüd probleem on milles? Neil on korruptiivne armee samamoodi. Ja see raha, mis peaks võibolla jõudma sinna, kuhu ta peab jõudma, ei jõua mitte sinna, vaid jõuab mujale. Ja sellepärast nende armee lohisebki. Ameerikas on raske seda niimoodi teha. Seal inimesed kas tehakse lahti või panakse kinni, eks ole, kui see asi ei lähe nii nagu peab. Aga see on korruptiivne süsteem ja sellepärast see ei olegi hea. Aga muidu... See süsteem ise pidi olema nagu, et kui tellid, ma ei tea, mingisugusesse asulasse teile, et ukrainlased on see suures, et kohmikad on see... Avalirandus räägib või niimoodi... Ei, venelaste suurtükki vägi on tugev. Mingisugune, kui nii otsustatakse, et avad keerame sinna. Suurtükki vägi on venelastel tugev. Lihtsalt see on stagneerunud. Teise maailmasõjal neil oli väga võimas. Kogu selle, ütleme, külmasõja perioodil neil on võimas suurtükki vägi. Nad panustasid, noh, mis pärast, ma võin nüüd eksida, aga minu arvast kuskil mingi külmasõja või mingi periood, kus üllatuti, kuivõrd palju paremad tulemused on nõukogude kooliõpilastel matemaatikas. Sest suurtükki vägi on matemaatika. See on arvutamine. Mis iganes, deklinatsioonid, muud sellised asjad, see on meeletu hulk, mina olen jalaväelane, jumal hoidku, ma hoian sellest kaugemale. Ma armastan neid natukene rohkem kui õhuväge, aga siiski, et nad on, suurtükki vägi on tugev, nad panustasid sellesse palju, sest see aitas neil sõda võita, suurtükki vägi on nende A ja O väga paljuski. No tein on soomus, et ma ei ütleks, et nende suurtükki vägi on nõrk või mingi muud taolist, nendel on praegu suured kaotused elav jõus, need on raske asendada. Suurtükki väe ohvitser, see on intelligent, see ei ole mingisugune, ma ei tea, mingi praapor, kes ütleb, et noh, minu järel ja labidad tägi asemel rauad, seal lähme. See ei ole see, nad on, noh, sisuliselt nad on ikka aristokraadid. Ma, vaad, väga paljuski, see kõik sõltub sellest, kas on elektrit või ei ole elektrit. Ja et see kõik, see kõlab võibolla halvasti, aga ma toon nüüd teise näite, ma toon venelaste kaardikultuurist ühe näite. Venelased siia maani joonistavad otse kaardile. Meie joonistame NATO-s, me joonistame kiledele. Mida meile see annab? Meil on mitu erinevat kihti, mida me saame vastavalt vajadusel kasutada ja meil ei ole segavat informatsiooni, on nii. Venelased joonistavad otse kaardile, siis tähendab seda kogu vajalik info, mis neil vaja on, on seda peal, järgelikult peab olema väike, eks ole. Ja see peab olema hästi tehtud. Nende kaardikultuur oli, noh, ma praegu ei oska seda öelda, aga see oli päris kõrge. Nemad mõtlevad ja siis joonistavad sinna peale. Meil me teame, me võime vildikad ju kustutada, kah mul asi. Ma olen näinud seda kadettide pealt. Ah, me saame seda kustutada ja siis te saate mingisuguse, noh, jah, te saate mingisuguse jama. Sellepärast, et seal ei ole nagu seda, et noh, ma tegin vale joone, nüüd mul on kõik, mul ei ole kaarti enam. Ofitserile antakse töökaart välja, see on su kaart, me läheme sellele operatsioonile tööta sellega. Kui seal tuksi keerad, et sa saboteerid meie rünnakut või? Politurk võtke püstol, teie Ivanov vastuge võt selle männi kõrvale, tehke ära. Eks? Kõik. Nende kaardikultuur selles küsimuses, kuigi nad joonistavad pliiat siia paperiga, on meeletult kõrgem. Nad mõtlevad enne, mida nad kirja panevad. Aga see tähendab seda, et see kaardile joonistamine võtab palju aega. Miks? No ta peab täpselt teada, mida ta teeb. Kas meie ei peaks või? Kadett on tubli mees, aga sel hetkel on ta kes, ta on 19 või kuridima 20 aastane noor poiss, kes elab nagu ühika elu, ikka, eks ole. Ta mõtleb sellele, et õhtul me lähme võibolla meditsiini kõrgkooli turkutega suprus kohtumisele, eks ole. Saaks sa kuridi jama juba läbi, eks ole. Aga see selleks.
süsteemina loomulikult meie oma on parem. See on lihtsalt, ütleme niimoodi, see muutus ka kohe paremaks, kui teile vastavalt sanktsioneeritakse. Aga ma räägin seda, et ei maksa nagu alahinnata vastast. Ei maksa alahinnata. Vastase alahindamine on esimene samm kaotuse suunas. Nad ei ole lollid ja nad ei taha surra. Noh, päris kindlasti. Ma nägin hiljuti ühte postitud, kus öeldi, et Vene inimmaterjali kvaliteet on kehv. Sõduritel jah, aga ohvitsere nad koolitavad üsna hästi tegelikult. Ma ei taha kõigedagi maha teha, aga lihtsalt nii Briti luur, igal juht on, et see protsess on liiga keeruline. Ma olen nõus, et nende protsess võib olla ajale jalgu jäänud, sest seda võib, seda kõike teeb, võiks olla meile arvuti. Võtta sellest ajast vaidleks pärast edasi. Ja nõus. Ma olen kuidagi, võt näed, mind kuidagi on lihtne tõmmata. Nii, nüüd me läheme muude asjade juurde. Tuli, see on üks põhiline asi. Väga hea asi, juba välekõlli meeldis. Nii, põhiasi, mida me tulega teeme, on kaotuste tekitamine. See on põhiline. Päästlik, sihik, päästlik, ajud. Väga hea. Ja väga paljuski igasugused efektid, mida me saavutame, ongi läbi kaotuste tekitamise. See on selline oluline asi. Nüüd, kuidas seda teha? On manöövrid tulega näiteks. Tule koondamine. Võiks arvata seda, et me paneme kõik oma tule, paneme ühte punkti, et see ongi tule koondamine. Meil eesti keeles ei ole head sõjandusterminoloogiat selles küsimuses veel, aga see inglis keeles ei ole mitte massing fire, vaid see on volume of fire. Ühesõnaga, me keerame nagu, me laseme ühte kohta, kui me keerame nagu hääle nuppu põhja. Ja see on tule kogus, oli see meeletu, mis sinna kukub. Küsimus, tule koondamine tähendab seda, et kui meil on 100 tule vahendit, me tabame 100 sihtmärki. Vot see on tule koondamine. Aga et... kas on hea või? Kui sa palju materjal kulutada, siis võib mõistlik. Ma ei saa küsimusest aru. Kas on nagu mõistlik üldse, nagu, et sa paned selle kõik selle maha ja mida sa saavutad sellega? Kui sa hävitad vastas, siis on see hea. Üldiselt see... Sul on järgmiselt 100 lasku kohe olemas. Ei, praegu, me läheme praegu kaldume kõrvale. Tuli on vajalik, uskugi mind. Tuli on vajalik. Mis kordi heidutusvahend? See on hävitusvahend. Kas ta tahad, noh... Igasugune hävitamine ongi heidutamine tegelikult. Ma võin suga põhimõtteliselt nõustada. Hiroshima Nagasaki, ja tõesti, hävitati ja heidutati. Samal ajal. Edasi. Tule jaotamine. Ehk siis me kõik ei pane ühte kohta, vaid me jaotame sihtmärke. Nii, et ütleme niimoodi, anname käskuse pooljagu, koond tulivad sellesse kohta, ülejäänud pooljagu, koond tulivad sellesse punkti seal, vastase kuulipildur maha suruda. Tule ülekandmine. Me võtame kõigelt mingi olulise sihtmärgi, see saab maha surutud või hävitatud, järgmine sihtmärk, vaat see seal. Ehk siis nii-öelda ülekandmine. Seda võib öelda ka järjestikune koond tuli. Ja üks oluline asi, mida saab tulega teha, on maastiku ja nähtavustingimuste muutmine. Nüüd, kas keegi pakub kohe, mis võiks sellega olla? Ei, tuumapomm siin ei, ütleme, ta võib pimestada ka, kui te olete vaatama seda seenta ka. Õige! Suitsumoon, nähtavustingimused. Suitsumoon, teine asi on valgustusmoon. Oluline asi. See ei ole päris nii. Te võite suurtükki tulega metsatukka üle käia. See metsatukk tegelikult ei kao, teile jääb tüükad püsti. See ei ole päris nii lihtne. Kui seda metsa ees ei ole. Ja maastiku tingimusi muudetakse kuidas? Näiteks, venelastel on üks meetod. Kui teataks, kuidas? Labidaga. Edu. Suur kere. Võtta mõlemasse kätte üks labidas. Jaa. Silla purustamine on üks asi. Teine asi, distantsmineerimine. On olemas moon, mis, see kassettmoon, mis õigel kõrgusel puruneb, õiges kohal puistab lihtsalt miini välja maha ja maastiku tingimused on muutunud. Enamest läbi ei lähe. Mis veel võib olla? Me laseme sillakas ära või laseme silla peal mingi soomuki ära. See jääb sinna risti põlema, laskem on lõhke, torn enda pealt ära, aga see ala mingi 30 tonni raudkeret on ikka alles. Sealt on mööda raske saada. See nii, kui ta põleb? Ei. Pärast seda tonisalt ronitakse üle, aga see... No, sa ironiselt üle. Ei, oraad, ma ütlen ausalt. Sellega ma kaasa ei lähe. Sellega ma kaasa ei lähe. Ei roni üle. Makke on eri üksusele. Nii, manöövrid. NATO's need manöövrid on ivakese rohkem. Ma ei ole kõige sellega nõus. Mulle meeldib Vene süsteem. Ma kunagi õppisin ühe polkovniku käel, mulle meeldis see. Ütles, et on olemas kolm manöövrit.
oli siuke huumoriga mees, on tiivamine, haaramine, taandumine ja ütles, et no kui keegi tahab frontaalrünnakut ka lugeda manööveriks, las ta siis loeb. No me siis lugesime. Nüüd tiivamine on selline manööver, tänaval nimetakse seda ka haaramisega, jätame selle kõrvale. Tiivamine tähendab seda, kus rünnatakse vastast küljelt. Ja selle juures on selline asi, et see tiibamine peab olema seotud frontaalse tulega. Ehk siis sisuliselt tekib risttuli, nende omavaheline tuleside ei katke. Ja seda asja juhib see mees, kes on nii-öelda selles frontaalses, no kurat, äkki nüüd tuleb joonistamise koht. Nii, joonistamise ja vastase. Suurus järku ei pane. Oletame, et see on jalavägi. Nii, siit surutaks tulega maha, tiibamine tuleb siit. Aga võib teise poolt ka veel? Võib, ainult et kui te korraga teete, siis te võib nagu kipitama hakata nahk oma vahel. Nii. Nii, ja nüüd on selle juures see, et need siin oma vahel saavad teha koos tööd visuaalselt. Nad näevad üksteist, vähemalt serv, ütleme, kui see on isegi siin mingisugune, näiteks mingisugune formatsioon, mis siia läheb, oletame, see läheb terve kompani, siis vähemalt seda serva, need siin oma visuaalselt kontrollivad. Ja me saame, ühesõnaga nad saavad kanda enda tuld kogu aeg järgmise kohale edasi, võt see tule üle kandmine, mis meil siin enne oli. Ja nemad saavad tulla ja puhastada kaevikud. Ja seda juhib alati mees selle koha pealt siit. Tema valdab lahingu välja, sest nemad siin on higised, hingeldavad, täägid, rasvased, soolikad ümber mähtunud jalgade, rüüavad edasi. Ja seda juhib mees siit. See on tiibamine. Väga vajalik asi. Selle põhieffekt on milles? Surutakse siit maha, keegi pead tõsta ei saa ja siit tullakse suure ülekaaluga. Mis on veel oluline? Kui nad on siin sellise, näiteks rivistusena, oletame, et see on nüüd see nende positsioon, eks ole, siis siin on üks mees saab tulistada, võibolla teine mees saab tulistada. Suur osa nendest meestest siin, nad ei saa läbi see enda meeste tulistada. Ehk siis isegi väikese jõuga me saavutame kohaliku ülekaalu väga tugeva. Et see on nagu selline... Kuidas seda blokeerida? Aga kuidas sina soovitaksid seda asja blokeerida, et siin asja ei saaks toimida? Esimene väga hea asi loomulikult on planeerida see sihtmärk, teine on miinitõke, eks ole, aga me peame seda ette nägema, et see sealt tuleb. Äkki tuleb hoopis teiselt poolt, korrat võtaks. Neiu kui kiviga. Eks ole? Suure kiviga. Vähe selles, kui minnakse see ründama, siis klassika õige tegevus oleks see, et kui me paneme see suitsu katte, sest siin peab olema suitsu katte, et meid ei saa maha suruda, suitsu katte pannakse mõlemale poole. Et vastane ei teaks, kummalt poolt me tiibamise teeme. Kas see kõlab mõistlikult? Nii. See on siis tiibamine. Nõnda, kus me siin oleme? Haaramine. Haaramine peaaegu sama asi, aga huvitavam. Nii. Oletame, siin on vastane. Tema taga on alati mingisugused üksused. Oletame, siin on miinipilduja. Joonistame nagu korrektselt suunda. Siin on mingisugused tagalaüksused, paneme see tagalarühma näiteks, mis me siin veel taga olla. Oletame, et siia on pandud näiteks, teeme nüüd Venetingmärgi ka, on tankitõrje rühm pandud siia näiteks mingisugune nii-öelda tegutsema, siis siin toimub lahinguga sidumine ja haaramine on löök juba vastase tagumiste üksuste pihta niimoodi, et siin enam silmisidet ei ole. Sõda käib siin ja sõda käib siin. Sel hetkel, kui siia murtakse läbi, suurtükki tuleb prioriteet, kes hakkab suurtükki kasutama, mitte enam see mees, juhib see mees, kes siit läheb läbi murdele, oletame, et mindi terve pataljoniga. See on siis tagalaründamine. See on tagalaründamine. Ja need mehed ei saa taanduda seepärast, et see kaevikutest välja ronidud on tule all. Ja kui nad hakkavad välja minema, siis see üksus läheb edasi kohe. Nad seob ära. Ja siin toimub selline asi, mis mulle vene keeles hästi ilus sõna on, Mjassa Rubka, mulle see meeldib. Mjassa Rubka. Jah, ja algab käskuses see kirbas ka, nii. Ja ühesõnaga hävitatakse neid üksuse siin. Need üksused on tavaliselt pehmemad, sellepärast, et miinipilduja üksused, neil on seal torud, nende lähikaitse on mingi paar mees, on lihtsalt julgestus välja pandud. Tõrkige seda venekeelset välja noorematele. Mis asi? Mjassa Rubka või? Liha hakkimine, ütleme niimoodi. Hakkliha masin, minu arust on teine sõna selle jaoks. Et ja nüüd nii, kuhu ma jäängi selle asjaga
ja selle võib pääsida millega, et see üksus siin, ta võib eraldada siit veel ühe üksuse, mis selle nii-öelda isoleerib ära, jäävad siia, kui need konservid otsa saavad. Ja seda blokida? Seda siin või? Seda ei blokigi, seda hakatakse jälitama. Ja jälitamine, uskuge mind, kui siit tuleb mingisugune motolaskur üksus, või ütleme nüüd mingi soomus üksus ja siin on ja nad lühidistantsid jõuvad tankitõrjeni, siis tankitõrjel ei ole väga palju šanssi. Oletame, et me oleme tankitõrjega siin, sealt võsast praegu tuleb see üksus välja. Meil ei muutu võib-olla isegi, need raketid ei muutu isegi aktiivseks veel, nad ei detoneeri isegi. Me võime pihta lasta see soomukile, aga ta ei detoneeri lihtsalt. Seda, kui keegi hakkab veel haarama, siis on juba kaputti. Nii, et see ka nii pidi juhtuma praegu. Nõnda. Et nad pöörivad põgenema või surevad koha peal. Tagala üksusest ma ei räägigi. Supikõõk, meditsiinipunkt, laskemoona ladu, mis te arvate, mis seal juhtuma hakkab? Kas võetakse üle või pauk? Jah, või nad põgenevad. Hakkavad põgenema. Põgenemine on selline, mida põgenemist jälitatakse. Oletame, et siin on see üksus, mis põgeneb, siis kõige parem jälitamine on kuidas? Variant 1, vahetu kokkupuutega, kogu aeg kõditab siit tagant. Teine on mingit teist teed, mida paralleelselt. Tõstes kiirust, jõudes siia ette. Veel parem, kui seda saab planeerida niimoodi, et koostöös, ütleme, kui see esimene kontakt siin saavutatakse, pannakse lineaar sihtmärk ja suurtükki vägi alustab tööd. Ja sõnam Jassa Rupka saavutab veel uued taseme. Et see on hästi võimas asi, seda lähe vaates ei ole juba liivus vaadata. See on nüüd nii profaanlik küsimus, et ma ei keskenduks selle rohkem. Nii, taandumine. Mis pärast taandumine on hea asi? Taandumine, kuidas ma nüüd ütlengi? Kui vastane alustab rünnakut, kui üks motolaskur pataljon hargneb rünnakuks lahti täielikult, no täielikult, iga viimsegu sõdurini. Nii, nüüd on hurraa rünnak. Ja selle hetkel me otsustame, et me surume korraks tulega maha, eemaldume, lähme järgmisele positsioonile, taandusime korraks, saavutasime parema positsiooni, siis selleks, et seda üksust uuesti kokku panna, et uuesti rännaku korda viia seda ühte pataljoni, kulub vähemalt tund. Kui ta kord juba on lahingusse kerinud, sealt enam tagasi ei keri. Kui ta kerib ennast lahti vales suunas, siis selleks, et terved pataljoni, mis on kuni 2 kilometrit lai formatsioon, keerata nagu õigesse suunda, see on meeletu jama. See on selline... Noh, see sõna, mis siin enne oli öeldud taami poolt, eks ole, et see on kohutav. Ja taandumine on sellepärast hea asi, et see loob meile võib-olla paremad tingimused. Me avame tule, tekitame kaotusi ja võtame järgmise soodsa positsiooni. Et taandumine on oluline asi. Teine asi, me väldime võib-olla kaotust. Me väldime ümber haaramist ja muud sellist. Vastane võib samamoodi haarata, tiivata. Me taandume sellest välja ja me oleme endiselt tegutsemisvõimelised. Nüüd frontaalrünnak. Tavaliselt öeldakse, et frontaalrünnakus mingit kasu ei ole. See on täiesti vale aru saam. Frontaalrünnak on üli vahva asi. Esiteks, mis on frontaalrünnaku juures oluline? Läheb juba põhimõttega kokku. See on lihtne. Me kerime üksuse lahti ja nüüd me läheme. Hurraa! Või panzai! Edasi. See on lihtne asi. Mis siis sellest? Suurtükki tuli on temaga juba pinnast väetanud. Nii. Me läheme edasi. Ja seal on koordineerimist väga vähe. Me näeme enda rivistust selge, me suundan selles, vahel kontrollime kompassi, okei, tõesti, ja lähme, see on lihtne asi. See on lihtne ka sellepärast, et kui meil on vähem igasuguseid liikuvad osasid, teeme siin jälle, nõudatame, siin on vastase rivistus ja siit tuleb siis sinisena tuleb meie rivistus vastu, eks ole, siis kui me suudame oma rivistust hoida, siis suurtükki vägi teab kogu aeg, kui kaugel me oleme. Teeme oma tulelöögi ära, aga on üldse teaks mustaga, nii. Teeme on tulelöögi ära, me kanname ette, me jõuame mingil joonele, selge tuli läheb kaugemale, järgmine tulelöögi jälle kaugemale, siin pannakse tavaliselt ka sihtmärkide nimed. Ja mis on veel hea selle juures on see, et kogu üksus, kogu vastase üksus on kogu aeg seotud. Servast kuni servani. Me läheme ju mingisuguse kindla jõuga, see peab tavaliselt peab olema umbes 3 korda suurem ülekaal. Seda ülekaalu võib luua kas tulega. Nii, midagi juhtus. Aha, vist läks korda. Nii, et 3-kordne ülekaal, et me kuidagi moodi sellega toime tuleksime, sest vastane, kui ta on kaevunud, on väga keeruline. Ja
See on lihtne, see on kiire, vastane on seotud ja me võime sellega väga kõvasti vastast üllatada. Kui ikkagi me põrkame vastasega kokku ja me otsustame, et me ei hakka midagi mõtlema, vaid nüüd me lähme rünnakule. Kõik. Aga elab juhus, kui siis kohtu selle suurem mõne. Jaa, mis siis? Mis siis? Me pärast jõuame selleni ka. Mis siis? Mis siis? Ma olen, saad aru, ma olen... Eesmärk on olnud. Saan nüüd aru, kui ma isegi kui ma surma saan, ma olen kahe sekundi pärast Valhallas, täis nagu pärdik, kõige lopsakama tüdrukul rind peos näe. Mulle meeldib praegu olla. Jaa, aga praegu kogu jääneks. Nii. Veel. Pioneeri tegevus. Väga hea asi. Igasugune tõkestamine, välikindlustamine, see on kuldne asi. Riistavuumid ja sõdurid rahuajal vihkavad, aga sõjajal armastavad on labides. Rahuajal õudne. Noh. Kui ofitseri teha, mis välja peab teha, nii, kaevikute kaevamise õpe ja siit kuni lõunani läks. Eks, ja kaevavad, siis vehid seal kuskil männiku karjäärist liiv varis, siis lehtriks. Ja. Et Eestis kohati on selline rähamine nagu pinnad, kas see on nagu reaalselt saab kui kaevata? Mis pinnas? Rähka täis kivik, on siis kivik amata. Kui hästi läheb kaevamine? Kui hästi läheb, läheb ilmselt kehvemini, läheb kehvemini, aga usu mind, siis sa tahad. Ei, aga kui ruttu saab kaevamine? Kui ruttu? Ma ei tea, kui ruttu. Aga saab. Saab valmis. Näiteks ma ise vahepeal elasin Põhja-Eestis, seal 30 sentimeetrit pae ja kiht on vastas. Kõik. Aga usu mind, ma ei jäta kaevamata. Kas on kirkadega tehakse või labidaga tehakse? Sõduril kirkat ei ole. Millega tehakse? Labidas. See lühike, jalaga labidas. See, millega Tbilisis löödi, vaata, protestante. Sa keerad täis nurkseks, on kirkadega. Vene labidal ei ole täis nurka. Vene labidas on lineaarne. Jaa, on küll. Jaa, jaa. Õige märkus. Kas sa siis viskad kõhuli ja ütled, et see on nüüd kaevik või... Esiteks, kaevik ei ole ainult see auk. Kaeviku serv on samamoodi selle valli viskad ju välja poole. Ja et see tõstab ka seda kõrgust. Ja... 30 cm alla poole... Usu mind, see on vajalik, see on väga hea, see on palju parem. 60 cm töötab ka vaja? Muidugi töötab. Muidugi töötab. Sest sul on vaja mida? Iga kaitse töötab. Iga asi sinu ees on juba väga hea. See on juba väga hea, see pärast, et... Ega need killud või mis iganes asjad, mis lendavad, ega need ei ole kohe sinu juures. Mürsk, kui kaevikusse kukub, siis võiks samasti ka võib kaevamata jätta, seal mingit vahet ei ole. Aga kui see tuleb kaugemalt ja kui ma nüüd räägin distantsidest, siis suurtükiväe tulelöök on, ütleme, tankidele muutub ohtlikuks 200 meetri kaugusel, seal kus mürsk lõhkevad. Soomukite 400 meetrit ja elavjõul 600 meetrit. Ehk siis üle poole kildi mürsk lõhkeb ja siis mingisugune 15 cm pikkune mingisugune pind tuleb ja lõikab ilusti pea otsast ära. Et Valhalla, jah, isiklik peakaenla all, õige. Nii. Jaa, et me jõudsime tõkestamisest välikindlustamise juurde kohe, aga see selleks, kaevik on vajalik asi. Vähe sellest, need kaevikud, kui need kaevatakse, nad on siksakis. Siksakis, kui te vaatate kuskil mingi Ukraina video, siis nad lähevad siksakis, sellepärast, et kaeviku ühte otsa valutada, siis saaks tulistada kohe positsiooni teise otsa, vaid et iga nurka peab hakkama ära võtma. Ja sa ei tea, kes ta nurgadega on, kas ta tulistab või ta ei tulista, kas on mineeritud või ei ole mineeritud, see on selline peen värk. Siis on olemas väga uhkeid välikindlustussüsteeme, mida ma ei hakka joonistama sellist uudselt aega, kohutavad surma lõksud kuulipildujatega. Ja, aga lähme tõkestamise juurde. Esimene tõkestamise asi, mis on hästi oluline, miinid. Eks ole? Väga hea asi. On... Kuidas? Milleks? Miks ei aita? Kah? No, nüüd räägin sulle midagi. On siuke asi, isamaaline laeng, nimetame seda. Isamaaline laeng. See on selline asi, kus oletame, et meil on tankitõrje miin, mis on, ütleme, orienteeruvalt 10 kilo lõhkeainet, kus sütik, noh, sütik kest ja muu siuke asi. Isamaaline laeng on see, kus oletame, et see on siis tee või siis see koht, kus see tank peaks sõitma. Eks ole? Isamaaline laeng on näiteks see, et siin on see põhine miin, sinna alla me laume näiteks 4-5 tükki laume. No, ilma sütikuta, rohkem pole sütikut vaja. Eks ole? See on isamaaline nimetatakse. Seepärast, et tavaliselt see tanki miin on mõeldud selleks, et purustada roomik. Aga nüüd, usuge mind, ta teeb rohkem. Kogu tanki viskad. Tankisti tapab ära see lööklaine, mis siin on. Ja reeglina see näeb seda, et tema lüli samas lüüakse läbi kolju põhja ajudesse. Et see on see asi. Ja mõttes see on kui muu purutuse ka. Üks asi, mis veel on, et kui sõidetakse lahtise soomukiga, see põrandale vedele polt kestasid ja muud taolist, kui sõidetakse miini peale, siis see plasakas käib, eks ole,
kõik need kestad ja seibid kuskil lõu alt lendavad sisse näiteks. Et sellisest kogemusest mulle ka üks veteran rääkis. Tal ei lennad, aga ta sõbra lendas. Et sellepärast näiteks on väga paljudel lääne ja soomukitel on sellised kummimatid maas põhjas. Sest see amortiseerib, see ei viska sul niimoodi õhku. Ja sellepärast näiteks on lääne soomukitel väga paljud istmed on rippuvad. See ei ole niimoodi nagu Vene BMP-s istuvad sõdurid kust, istuvad kütuse paagi otsas. Ei ole. See on diisel, see ei tee midagi. See on... Ja see ongi see, aga ta on jäik. Ja kui see plahvatus käib seda roomiku all, siis pea käib vastu lage või siis isegi see samast põrutusest piisab, et see kael ei pea vastu seda. Nii, mida veel saab teha selle tõkestamisega? Võib panna mingi prussi või laua siia peale. Siia läheb vaja orienteerivalt 100 pluss mingit kilo. Ja soomuk isegi, kui ta kus sõidab, kus on roomikud ja kuskil selle koha peal, eks ole. Siis sellest piisab, et tal põhjal käib selline pauk, et üldiselt see soomukene lahingus ei osale. Nii, see on tõkestamine. Veel on igasugused raid tõkked, mis on Eestis väga-väga teemaks. Eesti, kui te olete märgad, on väga soine maa. Te lasete ühe teetruubi, lasete ära. Ümber minek on selline nöök, et kukku külili. No ei ole võimalik. Mis veel saab teha, mida ma ükskord iski proovisin? Te lööte ühteks ühe truubi külje. Lööte lihtsalt liivakotte täis ja see vesi koguneb ja koguneb, kuni hakkab lõpuks üle tee valguma näiteks. No sõltub muidugi, milline on voolu hulkade, nagu see voolu kiirus, mis on need massi, mis sa voolavad. Aga see tähendab seda, et näiteks üks pool sellest alast ei ole üldse sõidetav. Lihtsalt soomukid vajuvad kulmudeni mutta ära, sest see on veega kaetud. Seal sõduril ei ole ka midagi teha, sinna alla miin ei pea üldse maskeerimid, asetad lihtsalt maha sinna. Te võite sinna põhja tõmbata mingi okastraadi, mida sõdur ei näe, seda komistab seal. Te alustate miinipilda tuld, sõdur ei saa pikale visata, see pärast, et upub ära muidu. Et see on igasugused asju saab teha. Tankitõrje kraavid, eskarbid, kontraskarbid, ehk siis eskarp on selline, kus te ei saa nagu üles sõita. See järsak tehakse niivõrd järsuks, et soomuki see üles sõita. Kontraskarp juub järsku servani, ta ei saa enam alla sõita. See tehakse mingi paari meetriseks ja kui ta sinna läheb, siis vajub näiteks ümber. Seda kaotab tasakaalu. Nii, liikuvuse tagamine. See on hästi äge asi. Pioneerid seda teevad. Siis ma nägin, kui hirmuäratav võitleja on Eesti reservväelane. Me olime oktoobri keskpaigas, tegime õppust Tapal. See on nüüd üle 10 aasta tagasi. Ja me teadsime, et pidime rünnakule minema. Ja pioneerid pidid tegema meile siukse kiir silla. No käsi ujuv silla, et viskame üle jõe. Ja siis joostakse sealt üle. See sild on selline, et sa seisma ei tohi jääda, sest ta vajuta lihtsalt koos sillaga vajuta vee alla. Aga kui te jooksete niimoodi kiiresti ühe kaup üle, hop, natuke prismid lendab, natuke võibolla saapa serv mereks, aga see kõik on kökimöki. Pannaks üle, vaatad, kell 12, silda pole, selge, ütles rühma ülem, ise reserv väele, tõid sõdurid ka, vihma tuli kaevast, oktoober oli mingisugune 15, selge, läki. Kuu liibilde läks peakohale, sumasid läbi jõe, niimoodi rinnuni, läksid, vastik. Ja siis 5 minutit hiljem tuli pioneerid higis, et kuule mehed, me tõime teile silla. Et aga see näitas, et mehed ei kõhkle. Nii, aeg on, tägid külge läks ja see oli reservväelane. Noh, et mul on väga suur usk kogu sellest asjasse. Nii, liikuvuse tagamine. Mis veel võib olla? Näiteks tehakse igasugused asju. Sillatankid olete näinud võibolla siukest asja. Väga vajalik asi. Paneb minutiga, pooldese minutiga paneb ta isegi vene oma, T55. Pani silla paika, hops, ja juba võib sealt üle sõita. Ukrainlased neid päris mitu tükki lasid ribadeks koos terve pataljoniga. Et see oli nagu äge asi. Nii, ja rääkis veel tambu või koefitsent, see on tavaliselt koefitsent, millega kõik eksimused või kõik vead viiakse miinimumini, eks ole. Ehk siis lõhkaine kaal võetakse laest, korrutatakse kahega, nii igaks juks pannakse ka see hulk juurde, mida tegelikult vaja läheks. Ja siis on edu kindlustatud. Noh, see isamaaline laeng põhimõtteliselt on tambu või koefitsentiga. Nii. Luure ja julgestus. Oluline asi. Mul on veel pool tundi aega. Nii, luure algab millest? Kaardist. Kui me räägime taktikalisest olukorrast maastikul, me võtame kaardi, me vaatame, mis seal kuskil on. Ei ole sellist asja, et minge vaadake, äkki on midagi head. See ei käi niimoodi. Määratakse ülesanne. Kas sild on ületada? Kas silda saab ületada soomukitega? Kas me saame sellest kolmekohast läbi? Kas sealt künkalt on võimalik katta seda lagendiku seal? Kas vastane on hõivanud selle küla või ei ole? Ja siis tuleb see, kinnita või lükka ümber. Luure läheb välja selle küsimusega, kas jah või ei.
minna sinna, et noh, et oli ilus küla, sinna vist saab ligi. Nad kontrollivad kindlad asju. Neil on luure eesmärgid kaardi peale numbritega ära tandud. Jah või ei. Kas see on tehtav või ei ole tehtav? Kas seal on või ei ole? Seepärast, et mäletad inimaterjali kvaliteet. Sõdurile peab asja aru saada olema. Nii. Ja luure annab siis alused vastase tegevuse ennustamiseks ja enda tegevuse planeerimiseks. Hästi oluline. Nii, julgestus, millest meil oli siin vahepeal juttu, et söövaatus, kaamera ja muu selline. Julgestusega on selline asi, et selle eesmärk on võtta vastase luure tegevuse vabadus ära, et nad saaks tulla meie positsioone nuuskima. See on julgestus positsiooni eesmärk. Teine asi, et ei saaks üllatada ja kolmas, läbi nende kahe me tagame aja ja ruumi, et meie üksus saaks lahingvalmiduses minna positsioonidele vastast vastu võtma. Julgestus tuleb panna välja sellisesse kohta, kus meil on piisavalt aega sellelt kauguselt, et vastane isegi siis, kui ta astub seal lahingkontakti, meil on veel aega, mehed, kõik sokid jalga, trussikud jalga, kähkub magamiskotist välja positsioonidele, et me jõuame, sest ükski üksus ei suuda olla lahingvalmiduses kuigi kaua. Nad surevad lihtsalt ära, kolmandal päeval nad on nii uimased, et midagi ei ole teha enam. Sellepärast julgestus lubab meil näiteks puhata, mis on väga oluline faktor tegelikult sõjapidamises. Reserv, sellest rääkisime, peab olema iga lahinguplaani osa. Me ei saa öelda seda, et me mõtleme selle siis, kui aeg on käes. Ta ei tohi teha põhilahingut. Kui ta põhilahingus on seotud, siis järgelikult ta ei ole enam reserv. Me ei saa teda kasutada. Ta juba tulistab kuskil, ta juba teeb midagi. Võibolla kulutab enda moona ära. Mis veel, mida algus aastatel väga palju ma olen näinud, võetakse mingid köögimeeskonnad, võetakse mingisugused, ma ei tea, laatsareti kutid, kes võibolla võeti õppu selle kaasa, aga muidu väga midagi ei tee. Me paneme nendest sellest kokku mingisuguse üksuse, mis isegi ei ole päris üksus. Nad ei ole omavahel kokku harjutanud, neil ei ole isegi kõiki üksuse relvi, mis seal olema peaks, näiteks. Aga mehed on, kehad just kui on. Ma, kas see ongi praegu Ukrainas nende Vene teema, et panevadki sellest jäänukitest kokku selle jama? See ei ole päris lahinguvälja reserv. See, mida nad teevad, on nad moodustavad üksusi väga madala kvaliteedi kinimaterjalist. Jah. Nad klopsivad kokku, aga see ei ole üksuse reserv lahingu välja. Nad ei tee see reservist. See on juba päris juhtus sise. Jah. Ukraina sellest ei või pärast. Jah, jah. Nii, nüüd, mis on oluline asi? Talle määratakse valmistumisülesanded vastasanalüüsi põhjal. Kui me, ma ei tea nüüd, kus ma seda gestikuleerimist peaksin nüüd siin tegema, aga vastasele tehakse, vastase kohta tehakse reeglina kaks analüüsi. Üks on tõenäoline, mis on nagu rusikas. Ja teine on see, mis on ohtlik, aga mis on võimalik, aga me ei tea, kas ta seda teeb. Rusikas on see, mis on määrustiku põhine. Seda ta teeb, reeglina. Ja kui me paneme need kokku, maastik on üks, eks ole. Üks teeb rusikat, ehk siis mingis kindlas koridoris. Ja teine siis võibolla imbub kuskilt läbi. Ja nüüd, need kolm sõrme on kaetud selle sama rusikaga. Me sõdime siin põhilahingut. Aga need kaks suunda, mis vastane võib teha, need me määrame reservile. Selle jaoks, äkki ta tõesti raive imbub meile selle taha kuskilt. Reserv on selle jaoks. Nii. Ja kuidas reserv siis teeb? Ta läheb mingit positsiooni tugevdama. Ta kas, näiteks kui see vastane peaks kuskilt tulema, me teame, et nii, nüüd ta pani enda tiibamise üksusega pani käima. Tõketuspositsioonid nüüd ja läks. Või konkreetselt vasturünnak. Ehk siis kui vastane on murdu meie positsioonidele, siin ei ole midagi teha, üksus läks, rullite kuskilt kaeliku servast, lähete lööta seda augu kinni. Ja seda kõike peab juhtima mees, kellele võib kindel olla. Me ei pane sinna kuskil mingisugused, ma ei tea, tagalarühma vanemad kuskil, kes on harinud sokke jaotama lauas või padruneid üle lugema, et kurat, kus kõik kestad on, mis te ära tulisite. Me paneme sinna mehe, kes on, me teame, et ta läheb lõpuni välja ja ta on osa vend. Ja nüüd, raskuspunkt, see on see, kus me sõdiv pool oma jõu võtab. Venelase raskuspunkt, see on hea näidetuga praegu, kogu pea on seda täis, eks ole, on see, et tema soomusvägi ja soomus, ütleme suurtükivägi ja ütleme lahinguvälja, see on ikkagi jahtuma soomusüksused, motolaskur jalavägi. Ja seal on kriitilised võimekused, ehk siis soomus, tulejõud, kus ma mõtlen, koolitatud inimaterjal ja seal on kriitilised vajadused, mida ei saa, see toetub kriitiliste vajadustele.
ehk siis nad peavad saama kütust, neil peab jätkuma laskemoona, neil peab olema pioneeritoetus, sest soomus üksus üle jõe ei hüppa, neil on vaja silla tanki, mida kõike veel. Ja nüüd need vajadused, mida me ei saa asendada, mida nemad ei saa asendada või on haruldased, need muutuvad haavatavusteks. See on täpselt see, mida Ukraina praegu teebki. Ta tulistab laskemoona ladusid, ta tulistab silla tanke, seepärast neid on pataljonis vähe, neid on vähe, neid on raske asendada. Ja see võtab kõik... Ei. Mis reservist me räägime üldse? Ei. Ei. Reserv selle alla ei kuulu. Kui reserv saab hukka, me võtame kuskilt mingist üksusest mingi uue pundi mehi ja me teeme uue reservi. Kui vaja, me taandume, me tõmbame rinde jõud kitsamaks, aga me teeme ikkagi uue reservi. See on asendatav. Ja neid sihitakse. Mis veel on hästi oluline asi, kui me toome näiteks lahesõjast mingi näite, siis oli kriitiline haavatavus oli elekter. Sest kogu õhutõrje vajab mida? Radareid. Radar tahab mida? Tema tahab elektrit. Ja USA pommitas elektrijaamu. Juh hei, elektrit ei ole, radarid ei tööta. Õhuvägi märatses kogu selle Iraagi kohal. Keegi midagi teha ei saa. No nende kantavatega te võite midagi teha, aga tõsist, suurt, noh, paari saa kilometri kaugusel lastuvad moonadel ei ole, sest nad ei näe midagi. Kuldne sild. Kuldne sild on selline asi, see on sõjakavalus. Ja see panustab vastase moraalsele nõrkusele eelkõige. Moongorid olid seda süli osavad. Ehk siis nad ründavad, nad piiravad vastase ümber ja kui on tegemist kehva inimmaterjaliga armeega, siis servas hakkab mingi vend vaatama, kurat, aga siit saab tegelikult ära minna. Tegelikult see tee on ju vaba. Ja hakkab vaikselt ära minna. Järgmine mees vaatab, et mina loll ei ole, mis mina peaksin jääma, kui kuradi naabri Jüri juba läheb, eks ole. Ja see on see koht, mis jäetakse sihilikult vabaks, kust meeskond, kellel on moraal nõrk, hakkab välja minema. Ja sel hetkel, kui üksus, kes on muidu ring kaitses või positsioonid, on raskesti haavatav, sel hetkel, kui ta läheb liikuma, kõik. Selle jaoks on määratud kindel üksus, ta hakkab tegema mida? Ta hakkab jälitama. Ja siis tulevad tõelised kaotused. See on see, kus inimesed jooksevad enda elu eest, üksust enam ei ole, juhtimist ei ole olemas, igaüks vaatab ise, kuidas saab, ja siis tuleb kerge ratsavägi ja lihtsalt saabeliga lõigub neid tükkid, see sama sõna Mjassa Rukka tuleb jälle. Selle jaoks see kuldne sild ongi. Ja kui on mitteprofessionaalne armee, see on väga lihtne neile teha ka. Ja võt selliste juures, mitteprofessionaalse armee juures, lähebki vaja tõkke salka. See pärast, et kui meil on Kari Talumaitse, kes muidu sõjapidamisest midagi jaga, aga kui me paneme kõik piike hoidma, neist võib asja saada. Aga kui nad hakkab vaatama, et me saame nüüd ära minna, siis võt selle jaoks peabki olema seal taga mingisuguste veteranide kamp, kes ütleb, et te poisid ei lähe kuhugi. Sellepärast ongi, vaata, veteranid olid Rooma leegionis viimases reas, eks ole, triaarid. Nad hakkavad lihtsalt raiuvad neid, kuhu te taganete poisid. Me oleme olnud sellest kohast, me teame, et saab hakkab küll. Ja sellepärast veteranid ongi taga. Ja seda on raske läbi näha ja vältida. Seepärast me ei tea, kus kohas vastane seda kasutab, kuidas ta seda mõtleb teha. Üks hästi hea trikk oli Cortez. Võttis selle kuldse silla võimalus üldse ära. Ta põletas seda laevad, kui ta jõudis Jukatani poolsaarele. Väga tubli temast. Konkistatoorid ei tea midagi üle, neil oma mäss seal oli, seepärast, et ta oli probleem selle Kuuba kuberneri Velaskesega oli mingisugune jama ja tal oli oma mässuline rakukesel, kes Velaskese poolt oli, selge, laevad on minu, mina need ostsin. Hopp, põletas ära, te minge nüüd Velaskese juurde, kui tahate, ma lähen edasi. Ja kogu mäss, kuidagi hajus. Kas praegu ei saa olla sellest asja, et see keerab selle oma relvad selle tõkke salga vastu, lihtsalt kuna mul on terama on olemas, ma lähen sealt läbi lihtsalt. Ja see võib, ainult et nendel on ettevalmistatud positsioon. Tema peab kaevikust välja ronima ja sinna ründama. Aga ma lähen sinna poole, neil on ka ju ettevalmistatud positsioon. Kogemus näitab seda, et mehed, kes juba kogevad, ei ole suurem asi sõdur. Jaa. Me liikne lukke näiteks huvitava, aga ma ei taha kõrvalt, et minna teemast. Nii. Nüüd jõudsime ulmeni. Me on 20 minuti aega. Haha. Nõnda. Ulmevärk. Suurendamine, see on tavaline, mida tehakse. Kõige tugevam mees, Barbara Conan, eks ole? Kõige parem varustus, mul praegu siit ei tule head näidata, aga kindlasti need on, kus on kõige paremad mõõgad, kõige kiiremad hobused, kõige paremad laevad, kõige, kõige ja veel kord kõige. Ja ma ütleksin, et see on nagu selles mõttes nagu kehvavõitu trend, et me võtame kõige parema nuja, millega peksta. Noh, see ei ole hea. Conan ise enne seda kõige ägedam lahendus selle juures veel. Ta on usutav, ta on suur kolli, annab pasunasse, noh. Aga kõige parem arvustus, näiteks meil on kõige parem raudrüü. Oh, Kaupo Pähkel tegi oma loo selle ehatähe rüütel. Ma olen seda kahte osa lugenud, üks on neid välja tundnud. Ja seal oli ka see, et... Ja see nagu eksoskeleton või see... Jah,
Jah, ta oli hullu tea soomusrüüja, miks ma lugesin, ta käsikirja ütlesin, et aga ta ei saa kordagi pihta. Miks ta seda üldse kannab? See on ju raske. Et, eks ole? Et see on, suurendatakse. Mis veel? Hõbekuul ja messiaanus. Hõbekuul on siis siuke vahend, mis on, võidab kõike. No sisuliselt seda suurendamine ka natukene. Ehk siis leitakse mingi asi, mis kõik ära võidab. No selles sõrmus isandus oli siis surnud mingite surmavaimude leidmine mägede alt. See on... Ja, see on nagu, see on see, kus me jõuame sinna, et kirjanik ei leia väljapääsu. Mulle tundub. Analüüsi meetod mutu. Mulle tundub. Nii. Ja väga sageli see ei ole realistlik ja see on halb, sest iga väljamõeldis, Mark Twain ütles kunagi, väljamõeldise ja fakti vahe on see, et väljamõeldis peab tunduma usutav. Fakti puhul see ei ole vajalik. Nii. Ja see, et see on seotud nõiduse, mingi võlurelva, mingi, kunagi ma lugesin, et epic nuclear dildo effect on see. See on nagu halb, et me leiame mingi vahendi, mis on veel üks halb asja, näiteks, me võtame Alice Imedemaal filmis ja seal on mingisugune eriline võlumõõk. No ei ole hea, mulle ei meeldi, aga noh, tõsis küll, et on nii kõrg maagiline maailm, et võib kõike olla. Ja mõnikord need lahendused on nagu natukene lapsikud. Võt, mulle ei meeldinud Enderi mäng, mulle tõesti ei meeldinud. Me leidsime mingi tite kuskilt, kes võitis sõja meie jaoks. Nalja teete või? See on sama tõsi on väite, et Jean d'Arc võitis inglasi. Mis kurat? No 12 aastane võib-olla ei ole e-spordi tippform, aga no noorukid e-spordis on väga hea, tegemist oli e-spordiga. Ei ole. Illusioon oli sport. Tegelikus oli sõda. Ja, aga ta oli e-spordi, noh, sisuliselt oli e-sport. Aga teid ka ei teadnud, et see toimub sõda. Ja see muudab seda ebausutavaks. Ma ei osta seda sõjaväelasena. Me otsime messiast. See on messias otsimine, eks ole? Et mulle nagu mulle see kontseptsioon nagu ei istu. Et milleks, noh, võibolla see on ka minu kõiks. Ma ütlen ka, et kurat, ma olen juba peaaegu 30 aastat armees, et äkki ma peaks enda karjääri tegema. Aga ühesõnaga, et me teenime 30 aastat mingit tööd ja siis tuleb lastaajast laps ja võidab selle ära või? Ma ei usu seda. Aga nii on. Äkki on, kui sa tood mulle päris elust näite, võibolla tõesti. Jaa, võibolla... Aleksandr Suur oli 18 aastane, kui ta esimesed lahinud võitis. Näitid on küll, noor sportlas mõne kannu. Aleksandr Suur oli kuninga poeg, kes oli eluaega ainult seda harjutanud. Nii, esiteks. Teiseks... Ender oli samamoodi geneetiliselt arendatud... Enderi lahinguväli on mõõtmatult keerulisem, kui see on... Vähe sellest, Filipp, mis ta oligi? Filippos teine andis talle välja töötatud tohutu võimsa armee, millega, mis tegelikult ruulis nii ehk naa kogu aeg. Tal oli meeletult ülekaal, ta sai valmis produkti, millega ta ülejäänud barbareid lihtsalt loputas. Et ma ei ole päris nõus, et tema ja Ender on võrreldavad, ei ole. Et ta oli lihtsalt endi see epic nuclear dildo kätte. Jah, sõrmed juhatud nümber isegi. Nii, ja see sama ideaalse juhi otsimine ja leidmine. Need ideaalsed juhte kahtlemata võib olla, aga ma sellesse väga ei panustaks. Kas te tahate öelda, et ülejäänud mehed, kes on lahing kogemusega ja mida kõike veel... See sama Henderi mängus oli mingi vana ofitser olemas, kui kogu seda asja eelmine korda võitnud. Hästi, miks tema ei sõdinud siis? Et see, no, see muudab eva usutavaks. Võitis juhusega. See maur. No, teate, see ei mõju usutavalt. Ma saan aru sellest, see on äge asi, lihtsalt mulle isiklikult see ei meeldi. Täpselt nagu Vene multifilmis öeldakse, et mesi on väga hea, aga mina isiklikult ei armasta mett. Mäletate, mäger kunagi läks mesi tarru. Nii. Mis veel on äge asi ulmes? On palgasõdurlus. Sõdimine kui eluviis. Meil on Bergoli vist kirjutas musta kaardiväe. No see on ehtne. Ehtne see, kuidas moodi sõdida. Lihtsalt ma elan sõduri elu. See, kas ma tapan inimesi, piinan neid, vägistan see ja kõik on teise järguline. Et see sõdimise eluviis on jumala vahva. Ega mul sõbra vanaisa, kes oli relva SS-is, ta oli kunagi öelnud, et sõda on maailm kõige lõbusam asja, ainult et raske on ja surma võib saada. Ja me võime seda nagu mõista hukka, võime ka takka kiita. Tegelikult, aga sõduri elul ei ole viga. Kui ma olin ajateenistuses näiteks, elu on lihtne kui lill. Ma ei pea ise mitte midagi mõtlema. Ma käin kolm korda söömas, ma magan puhast linnatavalt, nädalavahetusel võetakse linnatavalt, antakse uue tasemele. Mis on keerulist? Noh, seksi tahaks võibolla, aga mitte seda, mida veebel pakub. Eks ole?
vaid ma tahan, tahaks muid asju saada ka, et vahepe kärakad võtta, mida armee ei paku, aga sõdur eluviis, jumala vahva. Muret homse päeva ees ei ole. See, et me võime surma saada, jah, aga see on aksepteeritav risk. Nüüd on küsimus, miks seda teha ja mille nimel? Näiteks, kui me võtame selle sama musta kaardiväe, siis see inimene, tal oli tegelikult, kes seal peategelan oli, me mäleta, Leks vist oli ta nimi. Tal oli sisuliselt, oli peaaegu kõik elus olemas. Tal ei meeldinud lihtsalt see, et tal ei olnud huvitav, tal oli igav. See on üks põhilise asju, mis mingi veterane hakkab kiusama, et tal on igav, tal ei ole midagi peale hakata. Vaat, kui sa oled ka korra ikka nagu laksu heroiini saanud, siis no andke andeks, vaata, hashish ei rahulda. Eks? Ma vabandan nüüd oma kehva lugemust. Ma ei oska seda öelda. Ja see võib olla... Ja see võib olla sellest sõja tegelikust olemuses nagu natukene distanseerub ka, et mis see tegelikult on see sõdimine. Eks tegelikult me tahame mingi eesmärki saavutada. Aga meil on mingi karib vendi, kes lihtsalt kulgevad sõjast läbi, sest nii on lahe. Aga seda võib teha ja see on omaette vahva. Ma ei ütle üldse, et... Kuidas? Ei, no muidu seda ei ole mõtet tehagi. Teine asi tihti peale see võib olla mis? See annab süüa. Keskel väga oluline asi. Oled sõdurast, sa saad süüa. Ja sul on mingi härra, kelle juurde oled kaebama minna, kes siin ei tohi puutuda, sa kannad härra värve. Hakkad tema, keegi annab sulle, kuidas? Adrenaliini sõltlaselt. Keskajal see nii ei ole päris, lahingud on harva. See, et kui mingit paremat eesmärki ei ole. Võibolla küll, jah. Võibolla tõesti, tal ei ole nagu eesmärki. Tema jaoks perekonna elu ja... Päris paljud pidi siin lihtsalt üle mullas on. Ma ei tea. Nüüd. Mõrtsuks sangarlus, see on minu lemmik kõige ehtsam. Endless headcount. See on kõige ägedam. Conan ja Ashinaari kroonikad, mida ma loodan kunagi veel lugeda. Ja, et see mulle meeldib. See, kus raiutakse niimoodi, et käed vajuvad liivatud kaks erne keppi külje peal, rohkem ei jõua. Ja siis on see lõppematu Ariadne lõng tapetute soolikate. Sa ei eksi kunagi ära. Mäletad alati, see lohise kanna juures kaasa, et ma tean, kust ma tulen. Ma olen soolikaid tagasi. Nii. Ja see on tegelikult hea siis, kui seda lahendatakse alkoholi ja spermaga. See on nagu siis on taga ägedam. Nii sama raiumine on tüütu, ütleme niimoodi. Jaa, pigem. Et Conanis on see kõik suurepäraselt olemas. Ashinaari kroonikas on seda natukene vähem. Et see on see asi, et mida nagu ma olen ulmes märganud. Nii, kõige jubedam asi, mis mulle ulmes ei meeldinud üle üldse, Bradbury. Mõttetu raamat. Kas inimeste sõjane tegevus mingit tähendust omas, mitte mingisugust? Nad said oma bakterid sisse ja põhimõtteliselt olid juba surnud, lihtsalt liigutasid veel. Tehti igasugused liigutusi, põhjaneti tehti, mõju mitte mingisugust sõjalist tähtsust. Seal inimestel mitte mingisugust ei ole. Peale selle, et suutsid neid nakatada. Et kui neil oli nagu mingisugune bakteri juba sees oli, et kui nad ära söödi, et siis nad said selle bakteri endale sisse ja minek. Aga sõjalist mõtlemist seal ei ole mitte mingisugust. Väga nüri, ütleks ma selle kohta. Ei, no loomulikult, me ohvrid võib tulla katkuepideemia, ebola. See on nüri asi. Ja Hispaania gripp, eks ole. Ja nüüd soovitused, võibolla nendes ka räägime. Mis on üks asi, mida ma olen mõnikord märganud, on see, et mul on olnud õnne lugeda käsikirju enne, kui need avaldatakse ja mõned veel ei ole avaldatudki. Ja seal on tihti peale see, et see narratiiv, et road to war, miks pärast seda üldse tehakse, seda ei ole usutav. See peab olema, see ei saa olla lihtsalt, et keegi on tige, et nad on pahad. Et nad lihtsalt ongi vastikud ebameeldivad kiusajad, et see ei ole põhjendus. Sõda on ratsionaalne tegevus ja täpselt nagu iga teine tegevus, tal peab olema põhjus. Et lihtsalt kuskid hüppavad mingid tüübid välja, mingid kasunad sellest, seda lihtsalt sõdivad, võibolla saavad surma. Miks nad seda teevad? Et see põhjus peab olema, kui te tahate kirjutada sõjalist ulmed, peab olema usutav, miks seda tehakse. No näiteks kolmanda planeedi saladus, avastasime absoluutse kütuse saladuse. Valemi. Eks ole? See on põhjus, absoluutne kütus, see on põhjus. Aga näiteks see Sergid soov vallutada StarCraftist? Ei tea praegu. Okei, arvuti mängis StarCraft, aga mis iganes nagu selline mõistus, et ta vallutamishimuline organism, kes ta... See on pärm.
Pärm. No näiteks jah. Seal mängus oli sergid, aga mõte on selles, et seal on küll mingid intellektuaalsed vahejuhid, aga nad on ka nagu see valutus immuniselt ja pole saa. Aga sellisel juhul see on haigus. See on igav. Selle lahendus on kliiniline. Või agronoomiline, ma ei tea. See kehtib praegu intellektuaalselt selliste. Ja pigem jah, see peab olema nagu mingisugune siuke nagu tõsine asi taga. Nüüd, kui tuleb võit, siis seda teeb tahe. Mitte musklid, aga nendest on abi. Eks ole? Aga tahe on see, et kui te... see on üks tahte väljendus või üks siuke aste sellel. Nii, see sama asi, mis ma tahtsin öelda ehatähe rüütli kohta. Kui tahes kõva mees aga jõe, pihta saad sa alati. Kui te loete hoolikalt Barbara Conani raamatud, tal käed, käsivarred, rind, nägu, kõik see tegelikult on arme täis. Ta on igal poolt kriimustada saanud. Ta neid ei loe haavadeks võibolla, aga tal on pidevalt, ma mäletan, see sõna nagu tsaraapina on venekeelses Conani raamatus kordub kogu aeg. Jaa, pihta saadakse. Midagi ei ole teha. Võitlus on nii füüsiline tegevus, seal saadakse pihta. Nüüd, haavata saamine, see tähendab invaliidistumist, inetuid arme. Tihti peale kangelased püütakse säilitada ilusatena. Aga tegelikkuses, kui ta on ikkagi sõjaveteran, noh, eks ole, ta ei kuradi põlve, kuradi kahe obuse vahele. Kõik, see enam ei liigu. Nüüd on sihuke. Mis veel? Sõbrad saavad surma. Päris sageli ei taheta ohverdada peategelase sõpru või üldse siis olulisi tegelasi, aga neid peab ohverdama, muidu see ei ole usutav. Ja see ei ole siis ka, noh, ta ei ole ka huvitav lugeda, sest me teame kõik lõpub nagu lillede ja liblikatega ja see on selle asja käigus kogu aeg. Inimesed saavad surma, head inimesed saavad surma, olulised saavad surma. Ma ei oska selle, tähendab seal, jah, aga seal on teine viga. See on teine viga, et sul kõik saavad surma. Mis me teeme sellega? Jah. Aga samas sellega probleem on see, et mõnikord halavad selle sõbra suremisele rohkem krasi päevast. See on tõsi, see on tõsi. Mõnikord selle tähtsustatakse üle. Nüüd, mis veel, igasugune mänglevus vähendab tõsiselt võetavust. Igasugune muijates võitlemised ja üleoleku näitamine. Selle hetke, kui läheb elu ja surma peale võitlemiseks, noh, see ei ole õige, see ei ole niimoodi, keegi ei muiga. Kollanokk võib panna kogemata paugu pihta, uuristada kuskilt soomuse vahelt, see oli tera sisse ära ja see oli mürgitatud. Kõik oli elu, nüüd on surm. Et see mänglevus ei, noh, huumoriga võiks, kui ütleme, üleoleva huumoriga asju lahendada, see kõik on nõme, ütleks mina, see ei vii kuhugi. See tõsist asja nagu ei saa kirjutada. Ja vaenlane peab olema väärt, kui mitte austus, siis seda tõsiselt võetavust. Muidu ta on jama. Ta ei ole ju vaenlane, ta on lihtsalt mingisugune keha, mida me võibolla nüpedame natukene ja siis me võidame. Ta peab olema tõsiselt võetav, ta peab olema ohtlik. See on actioni rusika veel, et see vaenlane peab olema natukese tugevam, kui see põhikondele. Ma ei ole seda reeglit lugenud. Nii. Ma ei tea. Ma ütleksin, et võibolla peaks inimene olema ka peategelane. Ehk siis vigadeta kangelane on ka nõme. Ta võiks olla alkoholik. Ta võib olla näiteks naiste mees. Võibolla see on nagu, ütleme, militaarmaailmas see on nagu niivõrd tavaline nähe. Et see nagu ei lähe vea alla. Nii, siis mis veel? Tulejõud on oluline asi. Ehk siis, kui on võimalik seda nagu kasutada raamatus, kasutage. Tuli on tähtis asi. See on põhine asi, millega eesmärke saavutatakse. Siis nõrkusega ei saa võita tugevust. See on selline, ütleme pigem reegel, et me võime oma tugevusega minna teise nõrkuse vastu, aga enda nõrkusega vastase tugevuse vastu minna ei ole mõtet. Kas sa saad viimalt punkti tähtsustada? No, ma tulen näite. Ütleme, see sama, paraku see ehatähe rüütliga, oli mingisugune moment, kus oli vist mingisugune irmus lööma, ilmselt kõrilõikad vennad nagu olid selle, siis mingi neiu astus sinna vahele süütu ja uhkena, ja siis kõik nagu inne veel lakkas. Ei lakka. Ei lakka. No, see on ju nali. See on, ta on, noh, tõesti on süütu, ta on õrn habras, ta ei suuda võidelda, aga et just nagu ta kutsuks mingid metsikud, kes siiski
ise enda nime kirjutada ei oska, mingid sõjamehed nagu korrale, nagu nalja teete või. Et see nagu ei tööta. Et sellise, et me läheme mingi hapra naisega sinna kuskile, kes pillab oma kät, nagu see mitte kätteräti, aga kätteräti on ikka ümber, aga taskuräti pillab maha, et nüüd kõik sööstavad seda korjama, et saabus rahu, ei saabu. Et ma ütleks, et see ei ole usutav. See on tore lugemine. Nii, ehk siis vastane peab olema ka positiivne ja ta peab olema oma tugevad asjad, millega meil on raske toime tulla. Harkamend näiteks. Jaa, näiteks. Et mis ma veel julgeksin öelda on see, et ta peab olema millestki ka positiivne. See ei ole niimoodi, et ta on lihtsalt lurjus, ta on lihtsalt kaabakad. Nagu need orkid on selles mõttes nagu, no, nõmedad vastased. Et need on lihtne sellepärast kasutada, et neil ei ole ühtegi inimlikku omadust just kui tegelikult ju on. Et neil on lihtne nagu notida, et siis keegi... Sa Jeskovi põhjal sa praegu kirjuta seda. Nii. Nii. Ja mis ma veel ütleksin, et sõdimine on füüsiline tegevus ja see võit ei tohi tulla kergelt. See ei tohi olla see asja, mis lähemine opsti ja nüüd on käes võit. Kogu aeg me olime kaotusseisus ja nüüd äkki kummaliselt kombel võit oli meie. Ei, see ei käi niimoodi. Oluline asi, võtame füüsikud, staatika, dünaamika, inerts, kineetika, kõik see, mis lahingu välja lendab. Mis moodi see tabab inimest, kuidas see mõjub talle. Ma väevaselt ühtasin arsti selle jutuga, millest see inimene sureb, kui talle nii tehakse. Ja suurem osalt inimene sureb millesse? Ta sureb lämbumisse. Ehk siis tal aju ei saa hapnikku. See on nagu asja nagu ultimaatum. Või grippipärasõda. Kuidas? Jah. Nii. Kui teil on kasutata reeturit, siis ta peaks olema oluline ja mõlemal poole ja mitte kohe taibatav. Ma olen lugenud käsikirju, kus kohas, noh, saad kohe aru, mingid viltused pilgud, need on muidu vastikud. Reetur peab olema võluv inimene, ta peab olema meeldiv inimene. Muidu ta ei saa seda teha. Ta ei saa muidu sisse imbuda kuskile või mingi spioon, et ta on vastik kõigile. Siis ta ei saa ju mitte midagi teha, aga inimesed oma antipaatia kannavad sinna üle. Kui te mäletate kolmest musketärist, Miledi oli ju hurmav naine. Raske oli talle vastu panna, ükskõik kellel. Nii, kui te tahate teha kangelaseks naist, tehke seda usutavalt ja ilma neofeministlikul lögata. Palun täpsustada, mis on neofeministlik löga? Öelda seda, et näiteks, et naised on sama tugevad kui mehed. Füüsiliselt? Jah. No näiteks midagi sellist. Aga veel ma? Nimeta. No need tasandavad. Võivad, millised? Kui mul on püstel ja sul on möök. See on mingi tasandamine, sul on ülekaal. Eks ole? Ja näiteks. Või muidu sa oled oma üksusele koormaks. Nii. Oletame mõlemal on rapiir. See on suhtes... Ei ole. Põhimõtteliselt ei ole. Okay, ei ole. Rapiir. On kujutelma, et rapiir on kergem kui tavaline mõõg. Ei, ta on sama raske, ta lihtsalt pikem. Ja vähe sellest mees on tugevam ja tema käsi on pikem. Mees on mõeldud võitluseks palju rohkem. Kogu võitlus toimub väga paljuski ülakeha põhjal, eks ole? Ja ülakeha on meestel tugevam, midagi ei ole teha. Ma ei tahtnud praegu see mingit nagu seksistliku jama hakata ajama. See on ainult see vana ja mõiste. Praegu on meil juba hoopis teise. Kui tal lapsed nii, siis kummal see ülakeha tugevam on? Ma hakkan kõhklema. Jaa, ma hakkan kõhklema. Aga ütleme nii, et kui selle ütleme on tõsine võte, et üks tõsine ära kahtu, siis tissid ei aita. Ühesõnaga, ma tahan öelda tõesti, et kui te tahad keha kangelaseks naist, tehke usutavalt. Kui me võtame mingisuguse muinasutu multifilmi, võtame see Vaprake, seal see naiste rahvas, see tüüruks, see punapäine tirts, ta on usutav. Ta ei astu kellegagi seal mingis lähivõitlusse, mis selge on see, et ta litsutakse laiaks, nii kui jumal tegi kilpkonnane või krakstina. Ei, ta laseb vibu. See on tehtav. Loomulikult ta ei lase vibu nii kaugele kui mehed, sest ta ei jõua nii tugevad vibu lihtsalt tõmmata. Ei. Et ja kui te tahate naist teha kangelaseks, siis te tehke niimoodi, et see on usutav, ehk siis ta suudab neid mehi ümber manöövrida kuidagi teistmoodi. Et oleks usutav. Et oleks usutav. Ma ise olen kasutanud, tunnistan. Miks ma aina üldse meeste vastale liigimata? Miks on see on neofeministlik löga, et miks ei oleks naiste nagu muda maadust ja naiste omale kahene kätsi? Tõsi, ma olen nõus, aga me tavapärasest lahingu väljas me ei saa nagu lihtsalt välistada, et ühte sugu ei ole. Ühiskonnast ei saa seda välistada lihtsalt. On olemas küll mingisugused muidsed amatsoonid ja muud taolist, aga isegi nemad mingis osas doonoritena mehi vajasid.
Nii, mis veel? Logistika ja tagala on oluline. Minu arvates Kaltsi väga hästi seda nagu toob välja. See on oluline. Amatöörid võrdsetes oludes, kui ei ole üllatust, kui ei ole selle tagant löömist, kui ei ole mingisugust, noh, see nuklear tildo, eks ole, nad professionaale ei võida. See on lihtne. Nad ei võida. Ta peab olema mingis kategoorias meeletult üle sellest professionaalist. Oletame, et ta on 2,5 meetrit pikk ja ta lihtsalt on nii palju tugevam. Teda lihtsalt mõõk ei suuda tema südameni tungida, seepärast, et ta rindkere on selline. Noh, kops riigab korraks, aga siis on juba hilja sõjavasar tuli ja kõik professionaal suri. Et selles küsimuses küll, aga muidu ei. Sõjakavalused, olgu kavalad, sest keegi ei ole loll ja keegi ei taha surra. See on nagu selline hästi aamen kirikus asi. Vastane, kuna ma seda lehatähe rüütid lugesin, siis vastane tehti seal tihti idioodiks. Ta lihtsalt roomast tulnud peale ja siis omad notisid nii-öelda kõik maha ja kandsid hästi vähe kaotasi. Ja see on mage võit. See ei vii, see on nagu see on lahja. See on nagu tegime suppiga soola ei panda. Liha ei ole. See on lihtsalt kapsaleht ja vesi. Vaevalt leige. Selles ei ole mekki. Nii. Seoses selle, et sellega võiti või tunda kergelt. Ma lasen nii raamatult, et mingi teine osa, mis seal on huvitav näha seda, kuidas lahingud toimuvad ja mingite hetkel tegelikult, et peadega võidad suhteliselt kergelt lahingu, aga nad pärast ikkagi vaatavad, et leiavad näiteks, et nende seas on olnud kaotusi ja siis need kaotusi kirjeldatakse pikalt, et nad tunne, et see, et lahingud võiks olla võidetud kergelt, kuigi need on võidet kergelt, siis sellegi poest räägitakse hästi pikalt laiad sellest, et kord brutaalselt kaotused on endal olnud, ühesõnaga, kui loed seda, siis on näha seda, et tegelikult on lihtsalt tulnud paar lehekülje korda, et selle lahingu võitnud, raske lahingu, aga siis lihtsalt heetakse veel 3 lehekülge seda, kuidas kuivõrd, ma ei tea, raske see oli võitnud. No selle 3 lehekülge... Sisuliselt võib kirjutada ühe lausega, kui raske oli see lahing. Ma toon näite Ulmest, see on Sõrmuste isand. Seal on selles Morja kaevutuses on kiri, they are coming. Kõik. Üks ainus lause. Ja siis me võime kujutada ette, milline see lahing oli. Et lehekülgede arve ei ole alati määrav, ma tahaks öelda. Ja, aga mis puudutab seda, ma ei oska öelda seda, ma ei oska seda kommenteerida. Mul isiklik lugemus selles valdusas puudub. Ma mõtlen siis sellest, et võit võib tulla tegelikult kergelt, ainult olukorras, kus sa pärast pole ütled, et tegelikult see ei tulnud kergelt, see pärast, et mingi varjatud tagamaad. Mis ma tahan öelda, on see, et kui võit tuleb kergelt, järelikult probleem oli väike. Ei ole mõte, et selle ümber raamatud kirjutada. See on väike asi. On jah. Või siis konkreetne lahing ei oma tähtsalt lahingud. See võis olla lihtsalt siuke asi, mille kohta vene keeles öeldakse stõtska. See oli kokkupõrge. Interes oli ka, et lahingud oli palju. Aga lihtsalt enamasest ei räägitu. Räägiti need, et oli rasked. Jaa, noh jah. See võib olla mingi kokkupõrge. See võib olla vastase julgustusüksuse hävitamine, mida võib kergesti võita, aga keegi tähtsatest meestest saab äkki ammu noole kopsu. Nad lõmastasid ta küll massiga selle vastase julgestuse, aga näed, me kandsime kaotuse ikkagi. Võit oli suhteliselt kiiresti, suhteliselt kergelt, aga see konkreet inimene oli meile tähtis. Ja ma jõudsin vist 2 minutiga üle minna. Ma süüdistan selles vahepeal küsijad ka. Süüdista mind, süüdista. Jaa, minu arvast tema on süüd. Kui läheb sinna kui ulme poolest, nagu kolmase lahingute juurde, midagi nagu tuleks lisaks siia juurde, mis sõja pidamise juurde võiks arvestada? Füüsika. Füüsika. Ma näiteks, ma toon ühe näite. Ma võibolla, nüüd on selline asi, võibolla ma olen ise varesti aru saanud, siis mina füüsika tundides ei olnud kõige kõvem. Aga näiteks on sellised asjad, nagu keegi kirjutab, käib kosmose lahing ja siis kirjeldavad, et lõhkes kuskil mingi mõhke keha ja tuleb ja lööklaine raputab laeva. Minu andmetel lööklainet ei saa kosmoses olla. Seal oli õhku ju. Lööklaine on osakeste põhine. Siis tabavad seda tillud. Killud, aga lööklaine konkreetselt on õhu võnge sisuliselt. Aga ma küsiks... Näiteks, teine asi, sa ei saa seda plahvatust kuulda. On tõsi? Aga võib-olla nimetunas ikka lööklaineks. Aga mida tuleb roolile mängu? Ma... Nii. Sõda hakatakse maha müüma, et sa saad osta omale püssi ja lähed ja käid oma drooniga seal nagu... Nii-öelda laskmas. Millal see tuleb? Ma ei ole viimased turu-uuringuid teinud, ma ei tea. See on tehnoloogia kõik olemas. Tehnoloogia võib olla, aga seda ei lubata teha.
Ma võin praegu ka endale osta igasuguse püssi asja teha, aga ma ei saa seda teha, sest mind tapetakse lihtsalt võetakse kinni, panna see kinni. Ja lihtsalt lõpetan igasuguse püsimise ära. Sellepärast, et rahul ja tunnet teha, et ma esimene.